Unalu iligiiaarluni kinngusaqattaarneq illoqarfikkaarluni tassa ajugaasut pingasuugamik pingasunik kuultinnattussaassapput tassalu pokalersuup ingerlaartiguniarnerani kuultinik pissarsiniarnermi iluaqutaasarneri annertoorujussuummata sapinngisamik taakkua iluatsinniarneqartarput. Aamma taamatut kinngusaqattaarnermi oqaaseq atorneqartartoq malugineqarsinnaassaaq Sisimiormiut, Nuummiut, Qaqortormiut taakku kinngusaqattaartarput inuit ataasiakkaat, aqqi kikkuuneri pingaartinneqaratik illoqarfilli aggerfigisaq pingaartinneqarnerusarluni tunuliaqutaralugu. Aap, aajuna timmisartuaraasannguaq qulaatungitsinni assiliarujoorpoq, tassa immaqa kattuffiup tusaamasara kattuffik aamma taamaattunnguamik pisaarsimagami unammersuarneq assilisaqattaarniarlugu immaqa taakku isumassapput. Ujaqqamik tigumisserluni massakkut misigilerpaat iluatsikkumaarnerlugu. Tassa tallip aalassarissinnaanera kigaallassarneqartarpoq ujaqqamik tigumiarnikkut. Tamarmik iluatsinngitsoorpaat makingajalluinnaraluartik puseqqikkamik. Tassalu Hans Peter ujarak tigumianik sapangissimanerpaa aamma ullorissap Hein tigumiaannarlugu makkukkaluarpaa. Misileqqinniarunanngikkaa soorlu. Aap, ikusaannarmik kukusik patillugu. Taanna misilinniarunaraat soorlu Hein ujaraassuani tunniutilaariarlugu ilaasa sapangissimagunaramikku tigumianngilaat tassa. Ikusaannarmik pukusip patillugu tassa taanna piniartunut annertunerusumik isumaqanngilaq, kinngusaqattaariaatsit assigiinngitsut oqarta inuuneq annaanniarlugu makeriutigineqartartut amerlanerpaat makeriutigineqartartuupput inuuneq annaanniarlugu pisariaqassappat atorneqarsinnaasut, kisianni ikusaannarmik pukusip patillugu una makeriarneqartussaq annertunerusumik isumaqanngilaq, sissami qajartortartut pinnguarlutik pinnguartut ilaata iluatsillugu makeriataarmagu kingusinnerusukkut unammersuarnermi unammissutut ilanngunneqarpoq alutornarmat aamma imaannaanngilaartukasiummat. Tassa ikusaannarmik pukusip patillugu. Tassa timiminnik makeriartussaassapput. Aap, tamarmik iluatsinngitsoorpaat. Tassa oqaluttuassartaa taassuma oqaatigissagukku erseqqissumik oqaluttuaralluaannarniarlara. Maniitsumiuna qanga qajartortartut, Maniitsormiut qajartortartut pileruttoramik sissami pinnguartut qajartorlutik Jan Boilertaata misiliinnakajallugu iluatsikkamiuk. Tassa taamanikkut oqaaseq nunap inoqqaavi pileruttortut imminut nunap inoqqaavani taasarami nunap inoqqaavata makeriaasianik taagulaaraluarparpummi uagut. Tassa sissami pinnguarluni iluatsitaa taamaalilluni unammersuarmi aamma unammissutigineqartalerpoq pukusip patillugu ikusaannarmik. Iluatsinngitsoorpaat illuatungaani misilinnianngikkunikku. Tassalu taakku pereerpata tulliullutik piareersimaqquneqartut. Piareersimaqquneqartut tassaapput. Tassaasimassagunarput Michael Johansen, Jakob Peter Enoksen aamma Elias Inuusuttoq. Aamma iluatsinngitsoorpaat sekundit 12-innaat makeriarnissamut periarfissarigamikit piffissap naammassinissaanut. Taamaalillutik Sisimiormiut Naammassilluni naatsorsuutigaara piffissaritinneqartoq naammassimat. Tassa Ulloriaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen aamma Hein Biilmann Sisimiuninngaanneersut inuusuttuaqqani taamaalillutik naammassipput, massakkullu Hans Peter Jeremiassen paatini avammut imaattorlugit qaannamini nikuikkaluarluni kingusoorpoq, kisianni tassa ingerlaannaq qajaqamminik tikinneqarluni aamma sungiussilluarsimagami oqarluaannarniartoq ajornaviarsimanngilaq. Hans Peterikkunuku qajartik aamma nuannarivillugu pinnguarallattaartarunaramikku. Aap. Sisimiormioqataasa aqarlugu aallartikkaluaannaqinerput. Tassa Hans Peter qaannani pusissimasoq silaannartaa iluatsillugu qaqqivigeriarlugu takanna paarluni talikkiartorpoq. Aap, tassa Sisimiormiut unammersuarnermut peqataasut ilaat ilaminik aliikkusersuilluartartoq, massakkunaasiit qiimmakkiartulersoq malunnarpoq tusallattaassaajunnaarsivarput. Tassa Sisimiormiut naammassimmata uani allattorsimasut treertaat, aap. Aap. Erniinnannguaq paasissapput tulliunnersut soorluuna Nuumminngaanneersut tassaasut Jens Peter Tobiassen, Ungaar Tobiassen aamma Jens Jensen taakkuusimassajunnaarsipput. Kammalaat kikkunuku massakkut tulliuttut? Tassa Nuummiut hold 2 kingusaassapput tassaasut Jens Peter Tobiassen, Ungaar Tobiassen, Jens Jensen, taakkua tullinnguupput. Hold 1, Nuummiut hold 1. Jens Peter Tobiassen, Ungaar Tobiassen aamma Jens Jensen. Tassa taakku uku normuit paatsuungalaarlugit pileraluarakkit, kisianni tassa ulloqeqqata sioqqullugu Ujarneq Tobiassen, Christian Evaldsen aamma Aputsiaq Petersen taakkua pereernikuupput. Aamma takusinnaavara ingerlalluartorujussuusut kingusaartarnerminni massakkut Nuummiut hold 1. Etsimik allassimapput uani Jens Peter Tobiassen, Ungaar Tobiassen aamma Jens Jensen taakkua tulliuttussaassagunarput. Tassa naliliinitsinni ukua aalajangernikuuvugut, inuusuttuartaqalernikuuvugut kingusaartartunik taavalu Sisimiormiut aamma peqarlutik. Taava taamaattumik ukua tuukkannaanniuttunut ilaatinniit 15 uku pisut kingusaartut taakkulu unammipput uku marluullutik. Tassa massakkut pisut ukua Ujarneq Tobiassen, Christian Evaldsen Aputsiaq Petersenilu. Taakkua aatsaat kingusaartut uku. Unammipput aatsaannarlu. Aap, tassa inersimasut tuukkannanniuttut aamma taassuma saniatigut inuusuttuaqqat unammipput, uani nalunaarsorneqarsimannginnerat paatsuunganalaaramik, kisianni neriuppunga kingusinnerusukkut erseqqinnerulaalerumaartut imaluunniit pappiaranngorlugit tigusinnaagaluarani allallugit qujanissagaluaqaaq erseqqissumik allanneqarsinnaappata. Tassa aatsaannguaq unammisut 19 unammipput. Tassa taakkua marluk tuukkannanniut aallartilertaava. Aap, tassa uangaana una paatsuungalaraluarput normu 3 allassimasoq siulliunasuigaluarakkit taakku, kisianni tassa aajuku erseqqissipput aatsaat. Tassa inuusuttuaqqani massakkut illoqarfiit marluk unammisimasut tassaapput Sisimiuninngaanneersut Ulloriaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, Hein Biilmannlu unammisaralugit Nuumminngaanneersut Nuummiut hold 4 Ujarneq Tobiassen, Christian Evaldsen Aputsiaq Petersenlu. Taavalu sinneri tuukkannanniut tulliatut tassaapput Jens Peter Tobiassen, Ungaaq Tobiassen, Jens Jensen, taakku Nuumminngaanneersuupput, aammalu Nuummiut hold 2, Michael Johansen, Jakob Peter Enoksen aamma Elias Inuusuttoq. Nuummiut hold 2, taavalu Nuummiut hold 3, Pavia Tobiassen, Christian David Josefsen, Erik Amundsen, tassa taakku tuukkannanniuttussaassapput timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani, taavalu unammissavaat Qaqortuminngaanneersut, tassa Abel Jakobsen, Malinnguaq Kleist, Lars Sibu Rasmussenilu. Tassa inersimasuni aammalu utoqqasaannik peqataasoqanngilaq, oqarnittut Sisimiormiut inersimasut taakkua massakkut ikilinnissaq ajoraluartumik massakkut takusinnaavara unammersuarneq peqatigiiffeqajarnerup siulittaasuata tallugit. Nerani aamma suttut atorneqartussaassagamik. Nuummiut piareeriarpata Jens Peter Tobiassen. Piareeriarpata unammineq ingerlaqqittussaassaaq. Aakakkua piareersimapput, ilaat takussaanngiinnaramik, ungersortut maanngaanniit, ilaat ungersortut takusinnaavakka kisianni soorlu avalagatik tassa taakku saassaaq tassa taakkua tamarmik timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkannanniullutik unammissapput. Tassani kinngusaqattaarnermi kuultinnattaat pingaaruteqarluinnarput, tassa ajugaasut ajugaaneq iligiarni unamminermi kuultinnik pingasunnik naleqarami pokalersuit ingerlaartut tiguniarneranni iluaqutaasartorujussuugami uanilu pissanganassaaq Nuummiut inuusuttuaqqat aatsaaginnaq peqataasut aammalu inersimasut holdit pingasut taakku tamakkerlutik pissartanngorsinnaassanersut iligiarni kinngusaqattaarnermi, tassami taamatut inississagaluarpata kuultit arfinillit Nuummiut pissarsiarisussaassagamikkit timorujussuusussaassaaq. Oqarnittut ukioq manna maluginiarpara inersimasut aammalu meerartaat siornamut naleqqiullugu assorujussuaq siuariarsimammata siornatigut unittooraluarnermi kingorna peqataanermi angusarissaartarnerat annikinnerulersimavoq, tassa unittoornerup kingunerisaanik peqataatittagaat ikilillutik aammalu qajartortartut pikkorissut unissimanerata kingunerisaanik angusarisartakkat apparsimagaluaramik. Qajartortartut utoqqaat qiinilersut. Aana saninneq qungujorujussuannerpoq. Tassa qajartortartut utoqqaat inuusuttuaraanerminni pikkorissorsuit massakkut peqatigiiffimminut arlaqarlutik utersaaqqikkamik aammalu peqatigiiffimmi suleqataaqqilerlutik taamaalillutik peqatigiiffiup ingerlanneqarneranut annertoorujussuarmik sunniuteqalerlutik, taannalu malugisimaqaat ukioq manna soorlu unammersuarneq aallartimmat oqaatigereeriga naatsorsuutigilluinnarpara Nuummiut ukioq manna angusarissaarluarumaartut immaqami inersimasuni aammalu imaassinnaavoq meeqqanik ingerlaartunik tigusaqartut. Arraa pokalersuarmi ingerlaartumik ari tigusigaluaruni sininnaviarsimanngikkaluarpoq. Tassa ilisarisimalluakkagut Pavia Tobiassen Ari Uisartinikkut tamakkua tassa kingumut utersaarlutik peqatigiiffimmi suleqataaqqilernikuupput aammalu illoqarfinni allani peqatigiiffinni annertuumik sunniuteqarlutik angusatigut peqatigiiffiliornikkullu sunniuteqartarsimasut soorlu Ulunnguakkut massakkut Nuummiunngortut Nuummiunut suleqataalernikuuneri Nuummi peqatigiiffiup qajap annertoorujussuarmik malugisimagai taanna oqaatigiinnarsinnaavara. Holdit piareersimataqqiinnarparput tassa marluk kitigareerlutik Ungersoriartik avalaqartik utaqqiinnarpaat pingajuallu piareeriarpat taakku qaannaminik ikilertakut takusinnaavara piareeriarpat unammineq aallarteqqittussaassaaq. Qulisimavugut ullaarli qulisimagatta ippassaq unnuukkut putseraluaratta pujoq kiviinnallaruniarlugu aamma qangattarami qulisimaarujoorpugut anoraasattorsuugamini sila atoruminarpoq nuannerlunilu qulisimalaarnera eqqaassanngikkaanni kisianni imatut nillinngilaq ullaap tungaa nillaraluarami aammalu qujanartumik ippassaq quersorujussuarnera massakkut malunnarunnaarami qujanaqqeqateqanngilaq imatut quersorunnaarama ippassaq kipiluttunartorujussuarmik quersuleraluarama. Tassa massakkut tulliullutik piareerluinnalerput Jens Peter Tobiassen, Ungaaq Tobiassen aamma Jens Jensen. Tassa taakkua pingasuullutik iligiiaarlutik kinngusaqattaarnermut peqataassapput tassalu siusinnerusukkut oqaatigereerikkanni suleqatigiilluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartarpoq tassa pointiinnassagunik periagartik makeriagaq ataaseq tamarmik pinngitsoorlutik makittariaqarpaat siullermeernermi iluatsinngikkunikku aappassaaneernermi makikkunikku pointimik affarmik tunineqartartik. Periaatsit aallaqqaataaninngaanniit naammassinissap tungaanut ingerlanneqartut aallaqqaataaniit naggataanut oqimaalligaluttuinnartarput tassa makeriarnerit tamaasa periutsit oqimaalliartortarput aammalu pointit tunniunneqartartut annertusiartortartik. Qasujartorneq, qasuleriartorneq ilutigalugu makinniagassat oqimaalliartortartik. Isigiinnarlugit makeqattaartut periuseq ataasiinnaq makinnerinnartut isikkoqartaraluartoq kisianni tassa aalajangersimalluinnaqqissaartumik periaaseqarlutik makitassat makittussaammatigit timaatungaani dommeri isiginiartarpaat makinnerminni paatiminni tigumminniinneri qanoq innersut makeriarnermi pissusilersuutaat paatit sammivii allallu nalilersorneqartarput eqqortumik makeriarsimaneq taamaattunik qulaqqeerumallugu. Jens Peter Tobiassen, Jens Jensen, Ungaaq Tobiassen. Aap, tali qullartilaartaraluarpatit kinasorliunersoq paasiassagaluarpagut aamma ilisarisimanagit atii tusaraluarlugit kinaassusersineq ajornartaramik. Kisianni tassa taakkua Jens Peter Tobiassen, Ungaaq Tobiassen, Jens Jensenilu takanna piareerput. Tassa 1982, 96-imi, aammalu 82-imi, 88-imilu inuunikut massakkut siullermeerlutik tassa makeriarnertik. Aallartittussaassavaat. Innaqatsineq. Innaqatsineq misilissimavaat massakkut illuatungaani. Periaatsit tamakkua innaqatsineq palluussinerlu. Palluussinerlu siulitta ilaatigut nillarsaatigalugit kiaguleraangamik atortarpalukkaat. Alutornarluinnarpoq. Kinngusaqattaarnermi taamatut ingerlatsinerat Nuummiut siornatigut holdikkaartarsimanngitsut massakkut holdit sisamat atorlugit unammeqataatsinerat assorujorujussuaq peqatigiiffik Nuuk siuariarsimasoq tassuunakkut takusinnaavarput. Unittuaraluarnermi kingorna qajartortartut toqqat qanngortut taakku aallartitseqqillutik ingerlatseqqilernerat annertoorujorujussuarmik sunniuteqarsimavoq. Aap, iluatsikkaluaraat pingajuat kusittoorami. Aap, takussannginnaruttorlugu ernutannguaq takoriataarlugu. Allarluinnarmut isumasaakkaluarpoq. Qanorooq illuatungaanut soorluuna. Aa, kinguffippoq arlallugu. Aap, tamarmik iluatsippaat, kusanarluinnartumik makippaat. Illuatungaanut qanormigooq. Kinguffik paarlallugu. Aamma ajunngilluinnartumik makippaat, makeriarneri kusanarluinnartumik ingerlapput sukkasoorujussuarmik. Pakassummillu tassa paatit tiguliat tallip ikusiup peqqitunneranut inissillugu pakassummilluni inissittarnertulli inissillugu assammik illuanik paatit muligisigut tigullugit pakassummillu pingajuat tassa puseqqittoorpoq makingajalluinnaraluarluni. Periarfissaqarmat aappassaaneernialerpaa massakkut. Tassa timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani kuultinnanniuttut imaluunniit tuukkannanniuttut taakkunani ajugaasut tuukkarmik tunineqartussaassapput, tassalu taanna oqarnittut pointinik katersinermi pokalersuit ingerlaartut tiguniarneranni pingaaruteqarluinnartut taakkunani unammeqatigiinni pingasuni ajugaasut tamarmik kuultinik pingasunik tunineqartussaagamik isumalerujorujussuup peqatigiiffiup ingerlanneranut. Aap, makikkaluarpoq kisianni tassa kaamuumiinnarluni puseqqikkami. Naluara dommeri qanoq piumaarnerat. Ateqartinnagit kipiluttunalaartaraluartoq kisianni taanna akornutigissanngilarput. Ikani avannaatungitsinni saaqqusersornerit ingerlanneqaramik soorlu uku aallartinneqareersimasut kimaani naammasseriarutta taakunga nuuginnartussaassaagut tallimat tungaanut aallakaatitsineq ingerlanniartussaassagatsigu kisianni apeqqutaavoq ukua tallimat tungaanut naammassiinnaassanersut malittariinnarniarutsigit tassa ilaatigut pikkorissutivisorujussuarmik kinngusaqattaarneq ingerlattarmassuk. Pakassummillu illuatungaanut. Aap, tassa makittaraluarpaat ingereerasuiniarlugit. Tassanngaannamik utersaariataartaramik. Tassa immaqa tukumavallaarlutik, piumavallaarlutik. Taamatut periataartaramik. Ingereerlutik makivissut isikkoqaleraluarlutik puseqqeriataarnerat taakku malunnartarput. Aap, maluginiarpara qiterleq tassa tamatigungajulluunniit taamaattarami pikkorinnerusut qiterlinngorlugit aqutsisoralugit kinngusaqattaarneq taanna ingerlanneqarajuttarpoq tassa imaakkami taakku pingasuullutik ikioqatigiit suleqatigiittussaagamik. Aamma iluatsinngitsuulaarpaa pingajuata. Misileqqinniarnerpaat. Tassa oqaatigissavara maani. Qanorooq soorlu misileqqinniaraat. Tassa makingajalluinnaraluarpaat pingajuatta iluatsinngitsuulaaramiuk. Naamik, tassa pingajuatta aamma iluatsinngitsooqqippaa uggornarunassusia siukkut pallortillugu masikkut. Iluatsinngitsooramikku. Aap, illuatungaanut soorluuna misileqqinnialeraat, illuatungaanoorlugu misilinialeraat, siukkut pallortillugu illuatungaanut iluatsikkumaarnerpaat. Dommerinik Akuerineqarpallaanngilaq tassa aamma kinguffik paarlallugu makeriarnertut, makeriaraat takusinnaavara. Tassa siukkut pallortillugu masimmik qaavanut paatimik mulinga tutsillugu makeriutigisussaassagaluaramikkit kisianni tassa, kisianni soorlu ajorisimanngikkaat kingumut naatillugumut ikaarsaaramik. Aap, ajunngitsumik tamarmik iluatsippaat. Illuanut misilinniartussaassavaat. Tassa kingumut naatillugu paatimik mulingisa isui. Kingumik apummaanut tutseriarlugit pusillutik. Timertik iluaqutigalugu makeriutigisaramikku. Aap, massakkut illuatungaanut. Aap, marluk iluatsikkaluaraat pingajuatta iluatsinngitsuulaarpaa. Kisianni sileqqinissamut periarfissaqarput. Mikrofonersuaq puigorlugu aamma ernutannguaq aqaleraluarpara. Immaqami aqarlunga tusarnaartitsiinnaruma. Takkuttoq qissigalugu. Aap, massakkut. Illuatungaanut imaluunniit misileqqinniarnerpaat. Aap. Kingup apummaatigut. Aap, makippaat tamarmik. Kisianni tassa. Kingumut naatillugu iluatsikkamikku massakkut tassa aariammillugu paatit aarissaminut nappartillugit tassa piumasaqaatit malillugit makikkunik timertik iluaqutigalugu makeriartussaassapput makikkunik paatit aarissaminni tunuminni aarissaminni napparsimatiinnartussaassavaat. Aat, Pavia Tobiassen arnaata erni aqarpalulerunarpaa. Taanna qiimmassimaartartorsuit isiginnaartut massakkut nipaqanngilalualaaginnaramik. Taanna qiimmassimaartartorsuullutik massakkut aariammillugu. Iluatsinngitsoorpaat tamarmik, makingajalluinnaraluarlugu makinngitsoorpaat, periarfissaqarput nisileqqinnissaminnut. Talerpiup tungaanut makeriarneq iluatsinngikkunikkut aamma saamiata tungaanut misileqqissinnaallugu, misilissinnaallugu. Kingup apummaatigut naamigooq. Siukkut tunusummillugu, tassa paatit mulingat tunusumminnut inissillugu, mulingatta illua apummami siumik apummaanut naatillugu. Timimik aalariartinneratigut qiveriartorlutik makeriutigisussaassavaat misilinniarnerat. Siukkut tunusummillugu tassa marluk iluatsikkaluarpaat, pingajuata iluatsinngitsoorpaa. Periarfissaqarpoq misileqqinnissaminnut. Tassa Jens Peter Tobiassen, Ungaaq Tobiassen aammalu Jens Jensen massakkut kinngusaqattaarnermik ingerlatsipput. Misileqqikkamikku. Tassa pingajuata iluatsinngitsoortaramiuk. Taamaalillutik pointinnertigisinnaannginnamikku tullianut ingerlaqqittariaqassapput. Pikkorissut taamatut kinngusaqattaaraangamik piffissarujorujussuaq siusinnerusukkut atortarpaat, tassa makeriutsit illukisaarlugit makeqattaarlugit ingerlagaangamik sivisoorujorujussuarmik kinngusaqattaarneq ingerlassinnaasarpaat, taamaattumik tupinnanngitsumik unamminermi periutsit, unammineq sivikillilerniarlugu halv time iluani periarfissasalernikuupput, halv time iluani angumerisinnaavatik tamaasa naammassiniartarlugit sukkasuumillu ingerlagaangamik pikkorissut sukkasuumik ingerlasut tamakkersinnaasarpaat nusuttinneq ilanngullugu. Qanga nalunaaquttap akunnerpassuit toqqaannartumik aallakaatsineq ingerlaaralugami kinngusaqattaarneq ileraangata tassa aallakaatitatta sivisunerpaat ilagioramikku. Aap, massakkut Paatip Kallua tuermillu illuinnarmik talerpimminnik iluatsippaat. Paatip Kallua tuermillu illuatungaani saamimminnik massakkut tullinnguuppaat. Ajorsimanngimmat illuanut tassa periarfissaqartarami marloriarlutik periarnissaminnut siullermeernermi iluatsinngikkaangamikku. Paatip Kallua tuermillu illuinnarmik massakkut saamimminnik makeriartussaassapput. Qanormigooq. Alla. Uinnarluut. Pingajuata iluatsinngitsuulaarpaa kisianni periarfissaqarpoq misileqqinnissaanut. Tassa pointinnassutigissagunikku pinngitsooratik makittariaqarpaat, taamatut aappassaaneernermi pointimik affarmik tunineqartarput, tassa 4 pointiusimappat aappassaaneerluni makinnermi 2 pointimik tunineqartartik, tassa periarfissiineruvoq taanna. Iluatsiinnarlugu immaqa iluaqutaaginnassagaluaqinersoq massakkut Paatip Kallua tuermillugu illuinnarmik saamimminnik. Tassa pingajuata makingajalluinnaraluarlugu iluatsinngitsuulaartaramiuk takusinnaasakka tini appasinaartaramigit appasippallaarlutik naqitseriussaaruttoortarunarami immap qaatigoortillugit ingerlakkuni makissagaluarlugu. Aap, tullinnguukkaluarput. Tassa periutsit ajornarnerpaat ilagigamikku qiperuussineq paatit ammorluinnaq, tassa paatit qipiluatillugit makeriutigineqartarami periutsit ajornarnerpaat ilaattut oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Masikkut aalatsilluni makeriarneq taanna makinneq taanna tulliukkamikku soorluuna periarnialeraat. Tassa siulliit imaattornerata nalaani eqqaavara Lars-Erik Goliathseniugaluap oqaluttuukkaminga, tassa taanna pingaartillugu ilinniallaqusartagaa aalatsilluni makinneq. Makeriutsinngooq allat naqiinnarlugu makissutigineqartartut anorimut atorsinnaajunnaaraangata aalatsilluni makinneq taannagooq anoraannarmut itigarnavianngilaq. Aap, massakkut tassa tamarmik pingajuat iluatsikkaluaraa, ilaasa iluatsinngitsooramikku periarfissaqarput aappassaaneernissaminnik, tassa Qiterliup ilungersuutivissorsuugaluarpaa, ilungersuutivikkaluarpaa makinniarlugu, kisianni tassa iluatsinngitsooramiuk paatiminik aalatsinera innarlukkunarami. Aamma soorluuna paatip muligisa illuatungai qangattarpallaalaarlugit pisarai, taamaakkami qaanani makitiguminaatsittarlugu. Misileqqinniarunarpaat. Paatip muligi qaannap qaraavaanut qanillillugit misilikkuniuk. Soorlu una immaqa pitsaanerussagaluartoq. Isiginnaartualuppassuit nipaaginaannaramik. Aap, tassa tamarmik iluatsinngitsooraat takusinnaavara. Misileqqikkaluarpat iluatsinngitsooramikku. Illuanut misilissanngikkunikkut tullianut isserfikkut aajatsineq misilittussaassavaat. Taanna aatsaannguaq makeriarneqartoq paarlattoraa. Aap. Talli paarlatsillugit. Taanna amerlasuunik makinneqarajuttarmat sungiussisimasuni makinneqartarmat ukua aamma sungiussillualaarsimasut malunnarmat soorlu una iluatsissinnaassagaat tassa makeriarnermini tallitik paarlatsillugit paatsigullugit. Aap, Qiterliup iluatsikkaluarai, avalliit tamarmik makinngitsoorpaat kuseqqikkamik, kisianni periarfissaq misileqqinnissaminnut. Tassa oqarnittut periaatsit makeriarnerit tamaasa oqimaalliallattarput aammalu makeriarnermi periaatsit aalajangersimalluinnartumik periuseqarluni makinniarneqartussaammata. Taanna tamakkua ilungersuanalaartarput timaatungaani dommerinik nalilersoqqissaarneqartaramik. Tassa massakkut periutsit oqimaannerpaat tikigiartorpaat. Tassa pallortillugu assakaaneq makeqattaarluni tassa tallimariarluni makissinnaapput. Tassalu taakkua tallimariarluni makinnermi piffissap makeqattaarnermi piffissaq atorneqartoq naalagarineqartarpoq. Talerpimmut saamimmullu pallortillugu assakaaneq taanna naammatigunikku nerfallaallugu assakaaneq tassa tullinnguuttussaassavaat. Silarsuaq nuannersigaluttuinnarpoq. Massakkut aallartipput tassa pallortillugu assakaaneq kisianni tassa pingajuata iluatsinngitsooramiuk. Uku siulliit illuatungaaniittut ingerlalluaraluaqaat kisianni tassa pingajuata iluatsinnginnamiuk. Naluara aap tassa dommerit akuerisinnaasimanngilaat. Misileqqissanngilaanngooq. Aap. Taakkami paarlattuanik nerfallartarlutik. Pallaallugu assakaaneq. Tassa qaannami kinguanut timertik nerfallartittarlugu kingumut. Kingumut qiviumisartik assakaaneq makeqattaartik ingerlatissavaat. Mariartut makissinnaapput piffissap makeqattaarfiusup. Aap, pingasoriartillu pingajuat unippoq Qiterleq avalliit. Aap, tullianut. Aap, illuanut misilerpaat. Tassa Qiterliup pingasoriarlugillu unikkami avalliit samariaraluarput kisianni tassa una unittoq naatsorsuutigineqassagami pingasoriarluni assakaanartut oqaatigisariaqarpoq. Tassa oqarnittut inuup ataatsip pisinnaanera tassa naalagaalertarami, tamarmik imaluunniit pikkorilluinnartut ilaagaluarlutik, pisinnaannginnerunaartut pisinnaasaannik akimmiseqattaarneqartuartarput. Tassani dommerit aalajangiinneq malillugit makinneq akuerineqarsinnaanersoq apeqqutaalertarami. Aap, isiginnaartualuppassuit nipaqanngiginaannaramik. Qanoq nippassinnaagaluarunik nuannertigissagaluarpa. Qanga nipersuarmik ulikkaarlugu pisartut massakkut niparukkaluttuinnarta illuanut. Qiterleq sukkasoorujorujussuarmik assakaagaluarpoq nerfallaallugu kisianni tassa isorleq unikkami. Unikkaluariarluni ingerlaqqikkami. Dommerit qanormigooq. Aap, tassa iluarpoq dommerit akuerisinnaasimanngilaat misileqqissaneraat aperineqarput. Tassa siulliit Qiterleq aammalu uani saamiata tungaani isorleq ingerlalluaraluartut talerpilliup avalliup iluatsinngitsoorami uku. Nerfallaallugu assakaaneq misileqqissaneraat aperineqarput. Nuummiut. Nuummiut kinngusaqattaartui massakkut ingerlatsigut tassaapput Jens Peter Tobiassen, Ungaaq Tobiassen aamma Jens Jensen. Tassa taakkua Nuummiut hold et-imik allaqqapput uani. Tassa taakkua naammasseriarpata nunaqqataat aamma ingerlaqqittussaassapput. Tassa taakku unammisut timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani tuukkannanniupput. Massakkut siullermeernik pitsaanerujorujummik ingerlapput tre. Ilai amerlanerusunik makikkaluartut, ikinnerusunik makittoq. Taassuma angusaa naalagarineqartarput. Tassa pingasoriarluni makippaat. Avattat pingasut massakkut tassa tigulaariarlugit, aalajangilaariarlugit makissutigeriarneqassapput tassa avattat kingup apummaanut qilerunneqartarput sukangasuumik, tassalu avataq silaannarmik imaqarmat pullallugu makinniarnermut akornusersuutitut inissinneqartarpoq avattat makeriarnerminni ilaatigut qaannap kingua qangattartivillugu arsinnaasarpoq, apeqqutaasarluni avattap qanoq pullaqartiginera tassa avattap tungaanut makeriartaramik ilaatigut asseruataarnartassasoq taanna qularnaatitaqanngilaq. Aalajangilaariarlugu avalittussaassapput. Pikkorissut tamakkerlugit ingerlatsigaangamik sukkasuumik alutornartorujussuarmik kinngusaqattaarneq ingerlattarpaat aammalu ataasiakkaarlutik kinngusaqattaalerpata kikkut qanoq piginnaaneqartigivinnersut aatsaat erseqqissumik paasisinnaanngussavarput uani pingasukkaarluni iligiiaarluni kinngusaqattaarnermi inuup pikkorissusia naalagaanani pingasuulluni suleqatigiissinnaaneq aammalu tamarmik makissinnaasaat, apeqqutaavallaaratik inuit ataasiakkaat pikkorissut pikkorlunnerulaarneq oqassagutta pikkorlunnerulaarneq oqaannarta pisinnaannginnerulaartut taakkua ilaminnut killilersuerusaartuartarmata. Kisianni tassa taamaattuarpoq, taamaattuassallunilu tamatta assigiimmik suleqarsinnaannginnatta ilaanni taamatut unammilluni suli peqqikkusukkaluarluni killissaqartarneq. Kisianni taamatut unamminermi nalunaaquttap akunnerata affaa kinngusaqattaarnermut atorneqartarpoq. Taamaalilluni piffissaq sivikinnerusoq atorniarlugu. Oqarnittut siornatigut nalunaaquttaq gariinnarlugu ingerlasarallarmat nalunaaqutaq akunnerparpassuit taqattaarnermut atorneqartarput. Eqqaamavara 1995-imi maani Nuummi kinngusaqattaallarmata nalunaaqutaq akunneri 13-it Atassuinnaavimmi toqqaannartumik aallakaatitsisimavunga. Pikkunaqaaq taamanikkut oqarluaannarniarlanga angerlarama innaraluarama sininniarlunga seqornertaraluarpunga. Seqornerlungalu isummakkut oqaluleraangama ueqqiinnartarlunga tassa killeqanngiusattorsuarmik aallakaatitsinnerit sivisoorujorujussuarmik ingerlanneqartarsimapput tamanna killilersimaarniarlugu nalunaaquttap akunnerani aalajangersimasumik atulersitsisimapput. Aap, taamanikkut aamma nuanneqisoq kisianni tassa misigisassaasimammat misigisarpagut aamma nuannersorsuarmik eqqaamataqarfigisaratsigit massakkut tassa ilani utaqqilara. Qanoruna piniarnerput tassa ataasiakkaarlutik avataa ataaseq avatta marluk misilaarniarnerpaat. Tassa avatta pingajuannik ajornartorsiuteqartut malunnaramik avatta pingajuat silaannaartoorluni pisaqattaarami. Taamaattumik immaqa ataaseq makissutigilaariarlugu sinneri uku iluarsissutigiinnarlugit taamatut piniarunarput. Avatta pingajuat silaannaartoortarami arlaatigut iluarsilaagassaasimassaaq. Tassa avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu tassa taanna taqqaassamut isserfiullu taqqaanut aalajangerneqartarpoq tassa taanna avattap silaannaqarfiata tungaanut makeriarneqartarpoq. Aap, iluatsippaa pingajuata iluatsissinnaaguniuk tamarmik akuerineqarnissaat ilimanarpoq. Avattat pingasuussaassagaluaramik tamarmik ataatsikkut makeriartussaallutik kisianni taanna pisinnaanngimmat avataq ataaseq pingasuullutik tulleriiaarlutik makissutigeqattaarpaat uppernersinniarlugu tamarmik pisinnaagaat. Tassa atortorissaarutit imaluunniit atortut unammersuarnermi atorneqartartut ullumikkut qaqutigoorluinnartunngornikuupput pingaartumik tuillit, akuilisat, aarat, aaqqatit, avattat pissarsiariniarnerit ullumikkut ajornartorujorujussuanngornikuupput oqarluaannartaa avani avannaani immaqa Avanersuarmi eqqaanilu avannarpasinnerusumi sanatitsinngikkaanni tamakkuninnga ullumikkut sinerissap qeqqani pissarsiariniarnerit ajornartorujorujussuanngornikuupput taamaattumik tupinnanngitsumik. Aap, pingajuatta aamma iluatsippaa pissarsiariniarneri ajornakusoortorujussuummata, ilaatigut amigaatigineqallattaartartut malunnarsiartorusaarpoq. Oqaatigissavara qaannat unammersuarneranni unammeqataassagaanni piumasaqaataavoq kalaallip qajaanik qajaqarnissaq taakkulu ilumut kalaallit periaasia atorlugu suliarineqarsimanersut unammersuarneq aallartitsinnagu dommerinik tamarmik misissorneqartarput akuerineqarlutillu. Tassa pissusissamittut suliarineqarsimanngikkunik unammissutigineqarsinnaanngitsutut nalilerneqartaramik. Aammalu kinngusaqattaarnermi piumasaqaataavoq tuilik amiussaaq, tuiliusat plastikki allallu atorneqarsinnaanngillat kinngusaqattaarnermi iligiiaarluni kinngusaqattaarnermi unammissagaanni tamarmik unammeqataasut iligiiaarlutik unammisut tamarmik amermik tuileqartussaassapput. Tassa peqatigiiffiit unamminermut peqataatitaqartut iligiiaarlutik kinngusaqattaarnermut peqataaniassagunik pinngitsooratik pingasunik tuiliuteqartariaqarput peqatigiiffittut unammisitatik taakkua unammisinniarunik taamaattumik suliat tamakku ullumikkut qaqutigoorluinnalernikuummata, peqatigiiffinnut amerlasuunut pingaartumik kujasinnerusumiittunut ilungersuannalaartarsinnaapput tassa atortut. Ajoraluartumik oqarluaannarniarta Pisiniarfimmut isilaaginnartut pisiarisinnaanngilagut arnartatta pingaartumik massakkut utoqqalisut suliareqqaartariaqarpaat puisip amia aallaqqaataaninngaanniit pilallugu orsuerlugulu ilaatigullu erisarlugu panerteriarlugu aatsaat ilusilersorlugu atisaliaralugu tuililiaralugu allatullu aatsaat suliaralugu naammassippussarsiarineqarsinnaagami. Tassa oqarnittut tamakkuninnga suliarinnissinnaasut ikiligaluttuinnarput, taamaattumik tupinnanngitsumik massakkut qaannat kattuffiat ilungersuuteqartoq nalunngilara aamma ilungersuuteqarnerat qujanartumik ingerlalluartorujussuuvoq ukiuni kingullerni tammatsaaliinermi taallugu qaannamut tunngasut atortut pimoorullugit, pilersiortorlugillu sulissutigineqarnissaat taanna ilungersuutigineqarpoq. Oqalugiarnerat allallu qaannat kattuffiata isumagisai pikkorissaanerat amernut tunngasut massakkut ilungersuullugit ingerlanneqalernikuupput. Massakkut Avataq isserfiup taqqaanut aammalu qaannap qasungasuanut aalajangerlugu makeqattaarutigineqarpoq. Taanna naammasseriaruniuk tullianut ingerlaqqittussaassallutik. Tassa oqarnittut piumasaqaatit aalajangersimalluinnartut unammersuarnermi atorneqartarput, kalaallit siulitta atortui atorlugit unammersuarneq ingerlanneqassammat, kalaallit periaasii atorlugit atortut ingerlanneqassallutik. Iluatsilluinnarlugu oqaatigilara qaannamik unammersuarneq immaqa tassatuaannaassaavoq, kalaallit uagut nammineq timersuutitsinik taasinnaasarput. Qaannamik unammersuarnermi malittarisassat atortullu ileriartortinneqarsimapput, kalaallit piniartut periaasii pisinnaasaalu atorlugit, taakku avaqqullugit qanoq nunanik allaninngaanniit malittarisassatigut allatigullu sunnersimaneqarani ineriartortinneqarnikuullutik. Aap, tullianut ingerlaqqilerput Qanorooq. Aap, Norsamik periutsinni massakkut ingerlaqqilerput. Norsamik nerfallaallugu tassa oqaatigisattut aatsaarluinnaq. Uku unammersuarnermi malittarisassat Kalaallit Nunaanni Qaannat Kattuffiata ineriartortitarai nunarsuarmioqatitta timersornikkut kattuffissuunut attuumassuteqanngitsumik malittarisassat unammersuarnerullu ingerlanneqarnera allannguuteqassappata Kalaallit Nunaanni Qaannat Kattuffiat kisimi akisussaavoq nunarsuarmiut allat timersoqatigiiffiit kattuffissui apereqqaartariaqaratik taakkuninngalu naalakkerneqarsinnaanatik tassa nunatsinni timersuut ineriartortitaq ingerlanneqartorlu. Norsamik nerfallaallugu Qiterliup iluatsikkaava ataatungaaniittut iluatsinngitsoorpaat kisimi periarfissaqarput aappassaanik misileeqqinnissaminut. Tassa Norsamik nerfallaallugu massakkut ingerlanneqarpoq. Taanna pereerunikku assammik nerfallaallugu ingerlatissallugu ikaarsaarfigissallugu misileqqinniarpaanngooq. Tassa tamarmik mangittariaqarpaat pointinnassagunik. Tassalu oqaatigereerikkattut aatsaaginnaq oqaatigisattut akunniliullugu eqqaallatsiakkattut timersornermi uani timersuummi ingerlanneqartumi malittarisassat iliuutsillu tamaavimmik Qaannat Kattuffiannik pilersinneqartillu akuerisaapput. Tassa taamaattumik unammersuarnermi periutsit aalajangersimalluinnartut malittarisassat aalajangersimalluinnartut atorlugit unammersuarnerit ingerlanneqartarput. Taakkulu dommerinik unammersuarnerup ingerlanerani nakkutigeqqissaarneqartarlutik. Aap, misileqqippaat kisianni tassa Avalliit iluatsinngitsooramikku Qiterliup iluatsittaraluarpaa illuatungaanut misilinnissaa tullinnguuppaat. Timersoqatigiiffiit nunatsinniittut assigiinngitsorpassuit ingerlanneqartut timersornikkut malittarisassaat Europaminngaanniit aallaaveqarput. Europami timersoqatigiiffiit kattuffiusuisa aalajangersagaat malillugit ingerlanneqartarlutik malinneqartarlutillu. Taamaattumik taakku piumasaat malillugit nunatsinni timersorneq ingerlanneqartarluni. Uanili timersuummik pineqartumi siulitta periaasii kisimi naalagarineqarput. Pusilluni paartussanngussapput kisianni uani pusiffissaq. Aap, qanoruna piniarnerput meterilersuuteqannginnami kisianni soorlu una allunaasannguamik qilerlugit qanoq takitigisumut paarnersut uuttuuserniaraat. Sunaassi meterikkaarluutigut. Aap, Ari aperilaanngualaarutsigu immaqa Ari qanoruna una aaqqinniarnerparsi tassa siornatigiusinnerusukkut puttaqutinik nalunaarsukkanik najoqqutaqarluni ingerlatsisoqartarpoq una massakkut qanoruna. Una ima inissinnikuuvoq massakkut ukiut kingulliit aamma atornikuuarput, pusillugu paartillugu, una allunaasaq meterikkaarlugu qilernikuuvoq. Taava meteri takusinnaavarput qassit meteri ingerlaneraa. Taamaattumik aajuna allunaasaq qaqortoq. Aap, tassa takusinnaanngorpara aakanna aalajangersimalluinnartumik inissillugu taavalu timaatungaaninngaanniit allunaasap pusillugu paarnerani allunaasaq siaartiterusaarlugu, siaartiterlugu qanoq takitigisumik paarnersoq, pusilluni paarnersoq takuneqarsinnaanngorlugu, uuttorneqarsinnaanngorlugu. Tassa tamarmik pusillutik paarneq misilittussaassavaat, tassani takissutsit aalajangersimasut dommerit takissutsiliisarnerat naluara qanoq innersoq. Aap. Ingerlalluataavilluni avammut aallarpoq. Tassalu avammukaarnera ilaarlugu allunaasaq siaartiterusaarneqarpoq. Aap, makippoq. Aap, tassa naatsorsuusup nalunaarnera malillugu soorlu 3-4 meter missaani pusilluni paarsimassasoq 6 meterigooq uanga tutsarlioriga 6 meter pusilluni paarsimavoq, ilai naannerusumik paarsinnaapput aammalu. Naluara sorleq qanoq ililluni taanna dommeri aaqqittarnerat ataasiakkaarluni pusilluni paarnermi soorunami pusilluni paarnermi angusaq najoqqutarineqartarpoq ukiut pingasut ikioqatigiinnerani ilimanarneruvoq akunnattumik ingerlasortaata, tassa Qiterliup angusai immaqa najoqqutarikannerneqarsinnaassapput aqqaammartussuseq aammalu. Tulli piareersimakanneqquneqarput tassa erniinnaraannguaq aallartitussat. Aap, tassa uttut Michael Johansen, Jakob Peter Enoksen aammalu Elias Inuusuttoq taakkua piareersimaqquneqarput. Uku naammasseriarpata aallartittussaassagamik Nuummiut hold 2. Taakku naammasseriarpata Pavia Tobiassen, Christian David Josefsen, Erik Amundsenilu. Tassa taakkua Nuummiut immaqa pisinnaalluarnerpaartaat kingulliullutik kingusaqattaartussaassapput. 4 meter 20. Taassuma ingerlasimavaa pusilluni paarnermi taavalu kingulleq massakkut piareerluinnalerpoq. Soorlu oqareersunga Akunnerup affaa kisiat periarfissarivaa taamatut kingusaqattaarnermi. Tassanilu Akunnerup affaata ingerlanerani angusaat naalagaarneqartussaassapput. Taakku pereerpata pissanganassaaq tulliuttut pereerpata. Tassa Michael Johansen, Jakob Peter Enoksen aammalu Elias Inuusuttoq taakku pereerpata pissanganassapput tulliuttut. Tassa Pavia Tobiassen, Christian David Josefsen aamma Erik Amundsen. Qanga Taamatut oqartarmata qanga inuusuttuaraasarsuullutik pileruttoramik qajartortartut takinngusaqattaartartut immaqa pissanerpaat ilaat ilaginnikuusaat qajartortarunnaarnikuugaluartut massakkut utersaaqqittut pissanganarpoq qanoq massakkut pikkoritsigissanersut tassa eqqaakkululaartassagunik usi taamaattarpunga qularnanngitsumik ingerlalluataarsinnaapput tassa qanga qajartortartutta inuusuttuaraanermini pitsaanerpaat ilaginnikuusaat unikkaluariartik kingumut utersaaqqittup 22 sinnerusukku Nuummiut massakkut immaqa nukittoqutippaavaat siornatigut qaannamut tunngasunut suliaqartillu unammeqataasimasut, asoortik unikkaluariartik ataatsikkuusartut suleqatigiissutik, aallarteqqinneri tassa taakkua imminnut ilisarisimallutik soqutigisaq ataaseq ingerlakkamikku assorujussuaq ingerlalluarneralu taanna pissutaagunarpoq. Aap, massakkut tassa pusilluni paartoq kingulleq makippoq ingerlalluangaatsiaqaaq soorluuna 5 meter missaanniissasoq. Niviarsiaraatinnguarput. Aap, Nuummiut. Aap, tassa Nuummiut hold 1-imik allassimasut massakkut naammassipput Jens Peter Tobiassen, Ungaaq Tobiassen aamma Jens Jensen. Tassa taakkua tullinnguuttut Sisimiuni inersimasuni unammeqataasartut, maani Nuummi najugaqalersimasut Nuummiut allagartaqarlutik Nuummiullutik unammeqataasut siusinnerusukkut Nuummi Sisimiuni najugallit Sisimiormiut massakkut Nuummiunut unammeqataasussaassapput, tassalu Michael Johansen, Jakob Peter Enoksen aamma Elias Inuusuttoq. Taakku naammassippata pissangagisakka tassa tullinnguuttussaassapput Paavi Tobiassen, Christian David Josefsen, Ari, aamma Erik Amundsen, tassa inuusuttuaraanermi qajartortartut pikkorinnerpaat taamanikkut ilaginnikuusaattut oqaatigisinnaasagut taakkulu pereeriarpata kingullerpaasut pissapput Abel Jakobsen, Malinnguaq Kleist aamma Lars Sibu S. Rasmussen, taakku Qaqortuminngaanneerput. Soorlu oqareersunga Nuummiut malunnaatigilluarpaat holdit sisamat ataatsikkut ullumikkut iligiiaarluni kinngusaqattaarnermut peqataatikkamik. Tassa qajartortartut inersimasut 12 ataatsikkut ullumikkut unammisippaat, tassalu unittooqqasimanera eqqarsaatigalugu Nuummiut siuariarujussuarsimanerat tassani takuneqarsimavoq siornatigut Sisimiuni kisiartaasaagunaraluaratta inersimasuni taama amerlatigisunik unammeqatisartut unammigitsisartullu, kisianni tassa taamaappoq peqatigiiffiit ilaat ingerlallualertarput aammalu ingerlannerliulertarlutik unittooraluit aallarteqqinneqartarput aammalu peqatigiiffinnik ingerlannerliulersimasunik uummarissaasarneq ileqqorineqarluni. Maani oqaloqatissarsiulaartuuguma utaqqiisaa immaqa. Aap, akornusilaanngualaarsinnaassavarput, illit suminngaanneerpit una? Aasianninngaanniit. Tassa takullattaartit Aasianninngaanniit maani. Aasianninngaanniit maanga unamminermut peqataajartorpit imaluunniit alaatsinaattutut maanngarpit? Alaatsinaattutut ikiuuttutullu maaniippugut marluulluta Aasianninngaanniit. Tassa ilisimaneqartutut 2017-imi Aasianni unammersuarneq aaqqissuunniarneqartoq nalunngilarput aaqqissuukkusunneqartoq kattuffimminngaanniit, taamaattumik taanna immaqa eqqarsaatigalugu Alaatsinaattut maani peqataatinneqarpusi. Suu, tassa aappaagu Aasianni unammissaguni iluatsilluinnassagami 1987-imi pisortatigoortumik unammersuaqqaarneq pisimagami ukiut 30-nngortorsiorlugu Aasianniitsikkusuppaat. Massakkut maaneeqatigisatit qanoruna ateqarpa, kinaana? Lars-Henrik Brandt. Tassa siusinnerusukkut oqaatigitsiareerpara Aasianni unammersuarnissaq tulleq 2017-imi kattuffiup immikkoorluinnaq patsissuseqarluni aalajangiussimagaat piviusunngortinniarneqassappat ilissi isumaginnittussaassaasi. Suu, sapinngisarput tamaat iluatsinniarsarisussaavarput. Taavalu piareersarnerit aallartikkumisaareernikuupput. Taamaallaat massakkut aaqqissuussinissatsinnut suminiaqqat qanoq aaqqittarneri alaatsinaappagut. Qujanarsuaq akornusilaarsinnaagakkit, tassa periarfissarsi sinussaaq utaqqiinnavillugu paasillualaarullugu, qujanarsuaq akornusilaarakkit. Illillu. Aap, tassa aatsaannguaq oqaatigisara tassa Aasianninngaanniit maanngarsimasoq Alaatsinaattut ikiuuttutullu suleqataasoq maani ittoq 30 matuma siornatigut Mikki Qaannat Kattuffiata unammersuartitsinnera Aasianni siullerpaameersumik pisimasoq eqqaamaniarparput. Aammalu immaqa ajorineqassanngikkasugalunga oqaatigilara ilaatigut pissutaasoq annerpaaq tassaammat qajartortartut ilaata massakkut toqukkut qimagussimasup Erneeqqap ukiorpassuarni, ukiualuppassuarni kissaatigiuartarsimasaa, Qaannamik unammersuarnerup Aasianni ingerlanneqarnissaa taanna piviusunngortikkusullugu kattuffiup siulersuisuunerisa aalajangiussimammassuk ullorsiornermut atatillugu taanna piviusunngorteriarniarneqarpoq, taamaattumik oqarluaannarlanga neriuppunga Aasiammiut kajumissuseqarumaartut taanissaminnut, tassami peqatigiiffimmik ingerlasoqanngimmat, ikioqatigiinnikkut peqatigiiffiunngikkaluartoq suliarujorujussuussammat suliaq taanna naammassineqarsinnaassappat inupparujussuit atorfissaqartinneqarmata qassipata neriuppunga Aasiammiut kajumillutik suleqataajumaartut. Alianaanngilluinnarpoq sivisulaartunnguamik oqaloriarama nipimik malugeqqajaavaa naamik taamani nalunaaquttap akunneri taamannak makkuluttarallaarmat tassa ungasinngitsunnguakkut eqaallatsiarpara. Qanga siornaassuanngorpoq. KNR-imi sulisut timersornermi aallakaatitsiartut ilaat poorskikkunni aallakaatitsilluni oqaluttuarmat immaqa Kalaallit Nunaannigooq rekordiliipput, toqqaannartumik aallakaatitsillutik kipinngivillutik 7-8 tiimit missaanni aallakaatitsigamik qungujorujussuaannarpunga. Tassa Qaannamik unammersuartuni kinngusaqattaarneq 1995-imi Kalaallit Nunaata Radioatigut aallakaatikkakku 13 tiimi kipinngiivillungani pangernangalu aallakaatitsinikuuvoq. Ulloq taanna nerinngitsuullarlunga suliaq nuannaralugu ingerlallugu taamaaqqajaannartarami tassalu puigunaatsortaa angerlarama innarlunga sininniarlunga innarama sininniarsarigaluarpunga kisianni ajornaqaaq. Seqornerlungalu oqaluttorsuanngoraangama ueqqiinnartarama pikkunalaavitsorsuunikuuara kisianni tassa sungiusimallugu aammalu ukiorpaalukasinni malittaasimallugu allanngortiguminaatsorujorujussuuvoq ukiut 30 sinnerlugit annerusumik minnerusumilluunniit Qaannamik sullissinersoq suliniarnerlu malinnaaffigalugu suleqataaffigisimavakka taamaattumik, ilaannikkut isumaga naameeraluartoq timita aallartoortarami suliniarneq nuannaralugu taamaappoq. Tulliuttut piareernissaata tungaanut unikkallalaartariaqassaanga, tassa assit namminneq oqaluttuarsinnaapput, kisianni maani nipitalersuinera unitsikkallalaassavara tulliuttut piareernissaata tungaanut. uiatsiartigu. Eqqaalerlugit isumasut. Isumasut nuannersut atortaratsigit. Ataatsimoorujuleraangatta. Eqqaamavara aamma aallaraangatta. Suliassagut ornittarlugit. Ornitassarput mersornartoq piliffigalugu. Ukiorsuaq takussamaaqisooq. Eqqaamavara aamma taakkuinnaatilluta. Ataatsimoorujuleraangatta. Meerartagut apersortuppaaserusullugu. Oqaluttuuttuaannaratsigit. Isumasut tamakkua uteqqissanngitsut. Eqqaamajuaannarpakka. Aap. Massakkut avannasimmik anorsaannguarnera malunnartiartoraluartoq, kisianni tassa imaq mannissorsuuvoq. Massakkullu unammineq ingerlaqqittussaammat tulliullutik takanna piareerput Michael Johansen. Aap, tassa Nuummiut hold to-i tassaasut Michael Johansen, Jakob Peter Enoksen aamma Elias Inuusuttoq, taakku takanna piareersarput. Erniinnarannguaq piareeriarpata unammineq aallartittussaassaaq. Tassa taakkua ilisarisimalluarpakka ukiuni arlalissuarni Sisimiuni, Qajaq Sisimiuni ilaasortatut unammeqataajuartarsimammata suleqataasartillu. Tassalu Jakob Peter Enoksen massakkut qiterliulluni inisseqasoq takusinnaavara. Taavalu sammivipput eqqarsaatigalugu talerpilluunniit soorluuna Elias Inuusuttoq inisseqqanniartoq, saamiata tungaanissalluni Michael Johansen ulluinnarni inuusuttoqatiminik kinngumik taaneqartartoq Michael Johansen, taakkua takanna piareersarput. Piareeriarunik unammineq ingerlaqqittussaassaaq. Tassa taakku timersoqatigiiffiit kattuffiata ataani unammipput tuukkannanniullutik aammalu taakku pereeriarpata kingulliup tulliullutik pisussaassapput Pavia Tobiassen, Christian David Huisersen aamma Erik Amundsen Nuummiut hold 30, tassa Nuummiut kinngusaqattaarnikut immaqa pitsaanerpaartaatut immaqa taaneqarsinnaasut taakkua pingasuullutik unammissapput uku naammasseriarpata. Pissanganerluinnarpoq uani holdit inuusuttuaqqani aammalu angutini inuusuttuni T-35-llu akornanni ukiulinni unamminermi Nuummiut inuusuttuaqqat inersimagullu tamaasa ajugaaffigisinnaaneraat, tassami taakku tamaasa ajugaaffigissagaluarunikik Nuummiunut kuultinik arfinilinnik naleqartussaassapput pokalersuut ingerlaartut tiguniarneranut annertoorujussuarmik isumaqartussaassallutik. Nuummiut peqatigiiffiat soorlu oqareersunga sukkasoorujussuarmik siuariarsimavoq, tassa qajartortartut toqqat arlalippassuit utersaarnerisa kingunerisaanni. Takanna piareerput. Tassa Jakob Peter Enoksen qiterliulluni, Elias inuusuttortaq talerpilliulluni, taavalu Mikael Johansen saamerliulluni innaqatsineq iluatsippaat illuatungaanut. Tassa ilisimallualaarlugit nalunagit. Naatsorsuutigineruinnassavara Mikael pisinnaanera taakkua annertuumik sunniuteqartussaassammata ilaminut, uku ilai sungiussisimangaatsiarmata Mikael taakku ilami pisinnaanerit taakkua soorluuna taanna apeqqutaanerpaassasut unamminermi tassani. Aap. Palluussinermi Eliasip aammalu Mikaelip iluatsinngitsoorpaat, kisianni periarfissaarput aappassaaneernissaanut, aappassaaneernermi iluatsikkunngimmik aapparmi tunneqarsinnaagamik. Saamiup tungaanut iluatsinngitsooramikku misileqqissanerlugu soorluuna misileqqinniaraat. Tassa paatinik aalatsineq apeqqutaasorujussuusarami. Aap, aamma Eliasip Mikaelillu iluatsinngitsoorpaat ajoraluartumik, tassa malunnarpoq ammut naqitseriarnissartik saminnut paataat appasippallaalaartartut, tassa immaqa paatit inisseriarlugit ammut naqiinnarlugu makeriutigigunikkit makinngitsoornaviaratik. Aap, illuatungaanut iluatsikkaluaraat Mikaelip iluatsinngitsuulaarpaa, tassa malunnarpoq taamatut aalatsinermini paataat appasippallaalaartartut ammut naqitseriussaaruttoortaramik. Taamaattumik passitik qiverserianngikkunikki sikisiitigalugit, tassa kingumut paatitik nusussagunikkit passitik sikisiitigalugit imaluunniit siumut ajallugu makeriassagunik palluussinerminni passitik malartigitigalugit inissagunikkit Mikaelip paataa aap, iluatsippaa. Oqalukkaallunga soorluuna appasippallaartut. Oqalukkaallunga makeriataarpaa. Aap, tassa paatit inissisimanera apeqqutaasorujussuusaramik. Kinguffik paarlallugu, nerfallallugu. Saamimut talerpimmullu soorluuna aamma iluatsissagaat, taakkua misilittagaqarfigaat qularnannginnami. Aap, kusanarluinnartumik tamarmik makippaat. Aap, taakku ilisarisimalluinnarpakka ukiuni arlalinni Qajaq Sisimiuni suleqatigisarlugillu pinikuugakkit, pingaartumik Jakob Peter inuusuttuaraasarsuunermininngaanniit qajartortaleqqaarneraniilli ilisarisimallualaartuugakku massakkut kattuffimmi siulittaasoq. Atorfiliinnangajaallutik Jakob Peter Enoksen kattuffiup siulittaasua aammalu Elias inuusuttoq kattuffimmi aningaaserisuuneq. Aap, iluatsippaat. Pakassummillu illuanummi. Tassa taakku periaatsit oqinnerumaartut qularnanngitsumik iluatsittussaassagamikkit, periarnerit tamaasa oqimaalliartortussaavoq, taanna nalunngilarput. Jakob Peter makilluinnalerasuiniarlugu aamma puseriataarpoq. Paatiminik napisoortoq. Makinngilertulaaraluartoq Iliarsip eqqissiivilluni makitippaa. Tassa paatimik mulinginik napisoortoq paatit paatai aqippallaarsimagamik. Taannaqa makinngitsoorami pissuteqavissimagunarluni makingajalluinnaraluarluni paatimik mulinginik napisoorlugit tiguliata killiusaatigut. Tassa paatit ataasiarluni taarserneqarsinnaammata periarfissaqarpoq paatitik taarsilaariarlugit, paatinik taarsilaariarlugit ingerlaqqinnissaminut. Tassa malittarisassat malillugit unammersuarnerup ingerlanerani ataasiaq paatit orsiuteqaraanni ataasiarluni paatit taarserneqarsinnaapput, tassalu taanna periarfissaq atortussaassavaa, paatissaanik aalliunneqarpoq. Makeriarnermini paatiminik immap naqinnerani paatimik mulingisut tiguliata killingatigut napisooramigit allanik paatissaminik tunineqariaruni avalaqqittussaassaaq. Nuummioqataasa, Nuummi holdeqataasa paatissaanik massakkut tunivaat. Ilisarisimallugit nunaqqatigiinnikuullugit Sisimiut oqaqqajaasoortuarama, kisianni tassa massakkut Nuummiutut allagartaarlutik unammeqataapput. Jakob Peter Enoksen kattuffiup siulittaasua maluginiallaqoqaara uani imminut ikioqatigiinneq ingerlassarimmassuk Jakob Peter Norsamik makinngitsooqattaalaaleraluarmat Iliarsip eqqissilluinnarluni makitimmagu, tassa taakku pingaaruteqartorujussuupput taamatut ajornartorsiulaalernermi ikioqatigiilluni uippallinnginnissaq, tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Jakob Peter Enoksen massakkut allanik paatileriarluni takanna piareerput aappassaani misileqqissallugu. Oqarluaannarniarlugu Jakob Peter nukittunermik paatini napisuuginnaqai makingajalluinnaraluarluni. Aap, iluatsippaat, ajornartorsiutiginngivillugu massakkut makippaat. Tassa pingasuullutik periaatsit makeriakkatik tamarmik makittussaassavaat, tassalu ajunngitsumik makinneqarneq dommerinik nakkutigeqqissaarneqarput, dommerit isumaqarpata eqqunngitsumik makittut imaluunniit pissusissamisuunngitsoq periarfissaqarpoq aappassaani periassallutik, taamaalillutik aappassaaneernerminni pointinnakkunik, pointimmi affarmi pissarsinissamik periarfissaqassallutik. Masikkut pallortillugu iluatsippaat illuanummigooq. Aa, Mikael iluatsingajalluinnaraluarlugu puseqqittoorpoq. Misileqqissanerat aperineqarput. Tassa maluginiarpara makeriarnerminni paatitik immap qaavaniitinnagit appasitsilaartaraat, taamaattumillu makinngitsoorutigisarlugu makeriarnermi paatit immap qaavaninngaanniit makeriutitut atorneqarnissaa pingaaruteqarluinnarami. Mikaelip aamma iluatsinngitsuulaarpaa, tassa paatai ammuinnartooramik. Kinguneq naatillugu tassa paatit mulingat qaannap kinguani apummaanut attortillugu siumut palloriaatigalutik makeriutigisussaassagamikkit. Suiataanngualeriarami manna suiataannguaq aamma piniinnarnialerunarpoq. Tassa ukua halv time ingerlanerani kinngusaqattaartussaassapput. Iluatsinngitsoorpaa Iliarsip, tassa aappassaaneernissamut periarfissaqarput. Tassa malunnarpoq Iliarsip paatimik kalluinik tigumminninnini timimi eqqaaniittoq qangatappallaaraa, taamaakkami paatinik ajatseriarnini ilungersuanarasoorlugu tassa paatinik kalluinik tigumminninnera avasippallaalaarami. Tassa tamakkua, tassa taamatoqqeqqissaaq pivoq, isumaqanngitsuusaat malunnarsisaramik paatit mulingi qaannap qaannap masiata siornatungaanut tutsiusallugit, makeriutigunigit makinnissaa qularnanngikkaluarpoq, massakkut illuatungaani misilinnialerpaat. Aap, tassa ilaasa sapigaarinnagu makittaraluaraat, ataatsip makinngitsoorpagu, tassa taanna isumalerujorujussuusarami. Iliarsip makimmagu aamma illuatungaani Mikaelip makinngitsoorpaa. Uggornarunassusia aappaata iluatsippagu aappaata ajutussavaa taamaaliorusarami, kisianni tassa Jaakup Piitap usseraatilluttaarpai qanorpiaq iliorumaarneranik. Imminut qanippallaangajakkami Mikaelip makingajalluinnaraluarlugu aamma iluatsinngitsooqqilarpaa, tassa aallaqqatikkatta, aap, tassa aallartikkatta aallartimmata oqaatigaara ilimagalugu Mikaelip pisinnaanera taanna ilaminut apeqqutaalaarumaartoq, tassa Mikael ilaminut misigittakikinnerugami, naak ukiualunnguani qajartortaraluarluni nalunngilarput uku ilai qangali pikkorillutik pisinnaalluartuugamik, kisianni tassa. Aariammillu Iliarsip iluatsikkaa Jaakup Piitap aamma Mikaelillu iluatsinngitsoorpaat. Tinuaalaalernera aamma malunniutissaarmi assut kinngusaqattaartunut tinuaalaaleriartorami suffarissiartorluni aammalu ulimut naammassilerami silammut kuuleriarpassarpamik soorluuna ippassartut maliaqilaarumaartoq, kisianni taanna kinngusaqattaarnermut akornutaanavianngitsoq naatsorsuutigilluinnarpara. Aariammillu misileqqilerpaat. Tassa paatit aarissaminut inisseriarlugit nappartillugit timiminnik makeriartussaassapput. Iliarsi makingajalluinnaqqissaaraluarlugu puseqqippoq, ilaasa makinngitsooraat, tassa tinuaalaarnera malunnarsiartorpoq. Qaannamik oqqumut saassussik kinngusaqattaaraluartut tinuaalaarnera soorluuna malunniutissaq kinngusaqattaartunut. Tassa taakkua akunnerup affaata ingerlanerani taamatut kinngusaqattaarnertik ingerlattussaassavaat, naammasseriarpat tulliuttut pissanganarpoq qanoq piumaarnersut, tassa ilaatigut soorlu Pavia Tobiassenip Arilu inuusuttuaraagallarami pillaqqinnerpaat ilagisimasaat uninngareernermi kingorna qanoruna inissikkumaarnerput, tassa taanna pissangagilaarpara ukiualunni uninngareernermi kingorna qanoq pisinnaanerit nikeriartigisimassanersut. Nerfallaallugu, Aariammillugu nerfallaallugu illuatungaanut. Aap, Iliarsi makikkaluarpaa, Jaakup Piita makikkaa, kisianni Iliarsi suli massilluarani paatini iperaarmigit tassa atorsinnaannginnami Mikaelip aamma iluatsinngitsoorpaa. Kingup apummaatigut tassa paatit mulingi. Kingup apummaatigut piumanngilaat. Siukkut tunusummillu tassa paatit mulingat tunusumminut inissillugu paatit mulingata aappaa qaannap apummaanut tutsillugu timertik qiveriaatigalutik makeriutigisussaassavaat, tassalu makinnerminni paatitik pukutsuminiitiinnartussaassallugit. Mikaelip aamma iluatsinngitsoorpaa. Tassa iluatsinngitsoolaaqattaaramikkit uggornaqaat, ugguakkunnaqaat. Aap, misileqqinniarpaat. Tassa maluginiarnarami paatit appasippallaartumik, paatit mulingi appasippallaartumik inisseqqasartut ammut makeriarnerminni naqitseriutissakippallaartarnerat taakku malunnaramik makinngitsoorutigisaraat immap qaavanut paatit mulingi inisseqqaartarunikkit iluatsittartuassaqinerlugu. Aap, tassa aamma Mikael kingusoorpoq inissiganilu. Tamarmik iluatsinngilaat tullissaanut. Misileqqinnianngikkunikkut tullissaanut ingerlaqqissapput. Eqqissisimanerusumik ingerlagunik iluatsissinnerusinnaassagaluarlugu soorluuna uisavallaalaartut tassa. Inisseriapallaannarlutik periartarneri taakku malunnalaaramik. Misileqqinniarpannguaq aalaruaalaarnera inissinniarnerminni malugeqqasaarunaramikku. Massakkut tassa aap. Alla Iliasip iluatsikkaa Jaakup Piitap. Aammalu Mikaelip iluatsinngitsoorpaat, arlaata iluatsippagu arlaata ajutuussavaa, tassa taamaaliorusaartuartarput kisianni ajunngitsumik pointeqaatigalugu pissagunikku tamarmik ajunngitsumik makissinnaasariaqarpaat, tassa taanna pingaarnerpaajuvoq. Ataaseq qanorluunniit pikkoritsigamik makeqattaaraluarpat makinnera taanna atorsinnaatinnginneqartuassaaq ilaasa makissinnaanerat apeqqutaatinneqassagami. Kingukkut tunisummillugu massakkut misilittanerat aperineqarput. Kingukkut tunisummillugu Qanorooq. Misilinnialerpaat. Tassa misileraajuartarput makissinnaanngikkaluaraangamikkuluunniit amerlanertigut misilittuartarpaat iluatsitsisinnaaneq tassani apeqqutaangaatsiartarami. Taava massakkut Paatip kalluattuarmillugu illuinnarmik tassa Kaati Kallua isorpiaa, Mulingata isorpiaa tuimut tunngassaaq tiguliatigut tigullugu illuinnarmillu Tallip kingumut nusinnaatigut immaqa qaavatigoortillugu, Paatit immaqa qaavatigoortillugu makeriutigineqassallutik, tassa illuinnarmik Tallimmi illuinnaani makeriassapput. Mikaelip qaannani innarlugilaarsimagunaramiuk aalaruaalaaleriarmat kinngusooqattaarutigigamiuk imaq aalaruaalaarnera oqqummut sammigaluarlugu. Paatip kalluattuarmillugu. Aap, tamarmik iluatsinngitsoorpaat. Taamatut oqaannarlunga Jaakup Piitap makikkaluarpaa kisianni Paatip Kallua tuianinngaanniit kaanngaqqagami. Tassa tuermut tunnganniartussaassagami akuerineqarsinnaasumik makissaguni. Illuanut massakkut misilerpaat. Eqqaamaniakkakka malillugit Mikael tuiminnik akornuteqalaartarami. Soorlu kisianni massakkut malunnanngikkaluarpoq, qanoruna innerpoq. Paasernera appasissupilorujussuuvoq tassa. Takusinnaasakka malillugit paasernera appasippallaarami taamaattumik makinngitsooraat erseqqivissumik takusinnaavara. Tassa Paatit immaqa qaavatigoortillugit makeriarnissaq pingaaruteqartorujussuugami. Tassa makeriarnermi Paatit immap iluanut ammut naqigunneqartussaagami timi makinnissaata tungaanut appasippallaaraangatta ammut naqitsissutissaq naqinnera annikikkaangat timi massinngitsoq suli tamanna kinngoqqinnermi tamatigut kinguneqartarami. Aap. Massakkut. Massakkut sulernerput. Unikaallalaaramik arlaannik patsisaqarsimassajunnarsippput. Aap, tassa Mikaelip qaannani immattoortissimagamiuk imaaqqaarniarpaa, tassa malittarisassat malillugit paatit ataasiarluni taarserneqarsinnaapput aamma qajaq ataasiarluni imaarneqarsinnaalluni, kisianni tassa massakkut imaaruniuk imaaqqissinngaanngilaa, tassa uniinnartariaqassaaq immappallaarsimaguni. Tassa qaannani imaalaariarlugu ingerlaqqittussaassaaq, kisianni tassa imaarsiartornerani nalunaaquttap akunneri taakku halv time imaattornerani ingerlaannartussaagami akunnerup affaa taanna isumalerujorujussuuvoq, akunnerup affaanut sekundilersuut unitsinneqajuattarami. Tassa taakku naammasseriarpata Nuummiut pikkorinnerpaartaatut immaqa oqaatigisinnaasagut taakkua tulliuttussaassapput. Suiataanngualernera takananga nillerami dommerit qiiakkunnarput. Nillernera malugisimaalissavat suiataanngualaalerami aammalu silammut sarfaleriarmat taakannga tunisialaartunnguaq pileriarami imartinuaaleriartorami. Mikael piareeqqeriarpat unammineq ingerlaqqittussaasoq naatsorsuutigaara. Isiginnaartut ikilipallattorujuupput silap anorsaanngualeriarami nillertinnera malunnarami. Anorsaannguaq nillaarilluinnalerami aamma soorlu immaqa tusaasinnaassagisi imarpalaaq tinuaaleriartornera malunnarluni. Taanna kinngusaqattaartunut malunnartoq takusinnaavara Mikaelip qaannani immaqa innarlugilaarsimaneramiuk paatini inissiniartillugu pusittoortarnera ataasiarani takuara, tassa maliarsunnik tigutittoortarneq pissutigalugu. Tassa massakkut Amerikaminngaanneersoq Duke Jetkimik atilik ukiuni arlalippassuarni qaannat unammersualeraangata nunatsinnukarluni ikiuuttartoq dommeritut allatullu. Maani dommeriuvoq saniani Karl Peter Sisimiuninngaanneersoq allattutut inissisimalluni, tassa dommerip aalajangigai allattuata nalunaarsortarpai, makitoq qassit pointinik tunineqassanersoq. Tassa oqareernittut pointilersoriaatsit marloqiusaapput, ingerlaannartumik akornuteqanngitsumik kinngusaqattaartup makeriakkani makikkuniuk akornuteqanngitsumik ingerlaannartumik pointimik anginermik tunineqassaaq. Iluatsinngitsooruni periarfissaqarput misileqqinnissaminnut, misileeqqinnerminnilu aappassaa makeriarnerminni iluatsikkunikku pointimik mikinermik tunineqartussaassallutik. Kinngusaqattaarnermi tassa Aap, tassa massakkut erseqqissaatigineqarpoq siusinnerulaartukkut oqaatigisara, qaannami qajartik ataasiartik imaarsinnaavaat unamminerup ingerlanerani, taanna periarfissaavoq, kisianni kinngusaqattaarnermi, iligiaarluni kinngusaqattaarnermi kitigaassaartoorpat ataaseq unammineq tamarmi iligiinni unitsinneqartussaassaaq, tassa malittarisassat taamaapput. Kitigaassaartoortarneq taanna pingaartinneqarluinnarpoq, aamma siulitta piniartut pingaartilluinnagarivaat. Tassa kitigaassaartoornikkut qaannap immalluni kivisinnaanera pingaartumik anorersuartumik ilisimarineqarmat. Taamaattumik tuillit orsorneqarneranni siusinnerusukkut oqaatigineqartuartarpoq erseqqissumillu oqaasertalerneqartuartarluni tuillup ataatungaa paava qaannap paavanut kitigassutigineqartussaq orsorneqassanngilluinnartoq, tuilli paava orsorneqaraangami orsumik pujatsittarmat taamaalilluni kitigaassaartoortoqartarluni. Tassa uku unammissut arlaat unamminerup nalaani kitigaassaartooraluaruni unamminermi peqataajunnaarsinneqassapput. Tassa angusarisaataarami atorunnaarsinneqassapput. Taamaattumik kitigarluarsimanissaq taanna pingaartinneqartarpoq. Kisianni paatinik pisooraanni qajarluunniit immappat ataasiarluni paatisaarserneqarsinnaapput, qajarlu imarneqarsinnaalluni. Tassa malittarisassat aalajangersimalluinnartut atorlugit unamminerit ingerlanneqartarput. Aap, tamatumuunakkut iluatsippaat talerpimmik. Qiperussineq naluara misilinniarumaarnerat. Matikkut aalatsillugu makeriarneq, aalatsillugu makinneq. Taanna piuminaalaartukasiuvoq kisianni tassa soorlu siuliani oqaatigereeriga piniartorsuit inassutigisarsimasaat siornatigut masikkut aalatsilluni makinneq pinngitsoorani ilinniaqqullugu makeriartaaseq taanna, tassa makeriuseq taanna anoraannarmunngooq itigarsinnaanngitsoq ilikkaraanni. Aap, iluatsinngitsoorpaat tamarmik tassa aalatserusaarluni, paatinik aalatserusaarluni makigiartorneqartarami. Tassalu taamatut aalatsinermi passiit qiversittarlugit sikisittarneri taakku pingaaruteqarluinnartuugamik. Illuanut misileqqinniarpaat tassa makeriaatit ilaat illuanut artukkatik illuatungaanut pisinnaasaramikkit taamaattumik misiliigaluartik ingerlaannaq illuanut nuussinnaasarput. Pissanganarpoq iluatsikkumaarnerat. Aap, tassa iluatsinngitsoorpaat, ilungersuutilertoraluarpaat, uani Mikaali qaninnerummat takusinnaasakka malillugit, aalatsinermini assammik illua paatimulinginni tigumiartoq qaannamik qaavanut tutseqqat niagassaraluani qangattartittoortaramiuk taamaalilluni makiguminaatsoq tikkaannalunanngilaq. Tullianut ingerlaqqinniarunarput. Tallit paarlatsillugit taanna pinialerunarpaat. Tallit paarlatsillugit taanna uku siuliisa piuminaatsilaramikku uku iluatsikkumaarnerpaat tassa. Iliarsip iluatsikkaluaraa, ilaasa iluatsinngitsoorpaat, tassa paatip mulingata illua qaannap apummaanut tunnganniartussaassagami qangatatikkaat malunnarami taanna makinngitsoorutigisarunarpaat. Misileqqinnissamik periarfissaqarput. Qanormigooq. Aap, misileqqinniarpaat. Iliarsikkut Mikaalilu kinngusooramik tassa malliallaannguanermeranik kinngusooqattaarunaramik inisseriarnerminni. Taanna ajornartorsiutigilaalerunerpaat aalaruaalaannguarnerani kinngusoortarneq. Aap, tassa misileqqinniarnerpaat. Aamma iluatsinngitsoorpaat, Iliarsip iluatsittaraluarpaa, Mikaali Jaakup Peterlu iluatsinngitsoortaramikku illuanut misilissanerpaat. Tassa paatitsumut inississimaneri apeqqutaasorujussuussillu imaattoq qanoq makeriutigineri apeqqutaalluinnalertaramik taamaattumik iluatsinngitsooraangamikku paasernerlunnermik amerlanertigut patsisaqartarpoq tassa. Paatit appasippallaartumik inissisimagaangata taanna naqitsissutissaarutaramik. Tassa piniartut ilaatigut unammersuarnermi isiginnaarsimasut, piniartorsuusimasut, utoqqalisut. Tassa oqaatigiuartagaat naqiinnarlugu makittaramik anorimut ilimananngikkaluassusia. Tassa ataasiarluni naqiinnarlugu makeriaraluarluni makinngitsoornissaq ilimagisaraat anorlerluartumi. Taanna. Qaannap ataatigut ipilaarlugu Mikaalikkut Iliarsillu iluatsinngitsoorpaat aamma Jaakup Peter taamaakkunarpoq. Mikaalip iluatsingajalerunaraluarlugu paatiminik tigumminniinni sapangikkunaramiuk. Aamma periaatsit taanna oqimaakkami oqimaatsipilerujussuugami qaannap ataatigut paatit mulingit uertaartillugit ipittarlugit makeriutigisaramikku. Tassa siornatigut taamatut unammersuartoqartillugu. Aap, illuanut arpaat. Qanormigooq. Tassa Jaakup Peter makilerasuiniarlugu qajaa sanimut aallartoorami taamatut qaannap ataatigut ipilaarlugu makeriarnermi qajaq sanimut aallaraangami tassa makinnissaq qularnarsisarpoq. Makinnissaq qularnarsarpoq makeriartup tassa qaannap makeriarnissaraluaq sanimut ingerlanerata pinngitsoorteqattaalertaramikku. Massakkut nerfallaallugu assakaaneq misilittussaassavaat tassa tallimariartik assakaallutik ingerlateriartussat. Nerfallartillugu assakaaneq taamatut oqartarput. Kujavaraluttuinnarlunga anorsaannguamik kujavaruusaassavakka neriuppunga ajussanngitsoq. Nerfallaallugu assakaaneq tallimariarni tassa taakku sekundit qassit ingerlanneqarnersut tassa. Makissinnaasat sapinngisamik sukkanerpaamik piniarneqartartut. Tassa taakku naammasseriarpata Nuummiut holdit kingulliit pisussaassapput. Iluatsinngitsoorpaat. Arpoq uku kinngusaqattaartut qasuleriartortut tassa makeriartarnertik iluangersuanarileriartoraat malunnarpoq qasujartornermut taamaassajunnersigami. Nerfallaat tulliukkamikku. Mikaali maannissuminik qilusooqqajaalersimanerpoq. Imaq nillerunarami aamma aallartikkami qajaa immakkami imaaqqaaramiuk arlaatigut qilulersimassaguni tupinnanngilaq. En, to, tre. Aap, tassa pingasoriarlugu assakaapput. Dommerit qanoq oqassanerput Iliarsi pingajussaanik makikkaluarluni puleqqittoorami. Qanoq illuatungaani soorlu aperigaat. Illuanut. En, to, tre. Pingasoriarpoq. Qilerullugu. Tassa taanna ataaseq sinnersarallugu tulleriiaat pigamikku aamma taakku taamaaliornissaat ilimanarpoq. Tassa avattat pingajuat nilittarnerat sukkanermik atorneqarsinnaannginnami. Avattat pingajuat atorneqarsinnaanngimmata avata ataaseq tulleriiaallugu atortaqattaarpaat tassa makissutigineqaraangat tulliata tigusarlugu. Taamatut avataq pullarissillugu qaannap apummaanut qanittunnguanngorlugu qaannap illuatungaannaanut inissisimasussanngorlugu qilerlugu, isserfiup taqqaanut qileriarlugu qasungasuanut kingornatungaanut taqqaasamut qasungasuanut taaneqartartumut qilerneqartarpoq taamaalillunilu avattap tungaanut oqartarpoq makeriarnermi qaannap imaattoq qajaq avattap makeriutiginnut avataq apummamut aalajangiartaassuma tungaanut makeriartoqartarpoq taamaalilluni silaannarmik avataq ulikkaaqqasarami pullarikkaangami makissutikkuminaattarluni tassalu pullarilluaraangat avataq anerlasuutigut ilaatigut qaannap kinguaq mittartivillugu makeriartoqartarpoq avattap silaannaqarnera taanna akimmissutigiusattarlugu. Aap. Anorsaannguaq sammigatsigu nillaarikkami imaluunniit Kalaallit Nunaannut tikissimanerpugut assut anorsaannguaq nillerpoq. Taamaallaat tunuatunginnut Nuummiualunnguit qungujulakkamik nuanneqqeqateqanngilaq. Aap, tassa anori sammillugu malunnarpoq nillaarnera aamma qulisimagatta, ullaarli qulisimaavinnavikkatta. Tassalu massakkut avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu piareerput makeriutigissallugu tassa talerpimmut saamimmullu makeriutigineqartarpoq. Pingajuat, avattap pingajuat silaannaqanngippallaarnera pillugu atortinneqanngikkaluarami massakkut naluara qanoruna innerpoq. Piareeriarunik. Avattat akuerisaasimammata ajorineqarsimanngimmata massakkut pingasuullutik piareerput. Piareerpunngooq. Tassa utaqqiinnarpugut. Aap, Mikael makinngitsoorpaa avataq manngerigamiuk. Tassa avataq Mikaelip atugaa pullarilluinnarunarami. Assorullugu makeriutigalugu ajussanngikkaluarpoq. Isileqqinniarpat qanormigooq. Ala, makingajalluinnarluni tassa utersaaq. Tassa maluginiarpara Mikaelip avataq makeriutaa qilernera qasungagami taamaalilluni qaannap apummaanut qaninnerunani qaannap ataanut inissittarami taamaalilluni makissutiginiarnera assorunnartoq Aaqqissuuttorujussuartut isikkoqarluni. Avattatik illuatungaanut aalajangernerit sarrisiallalaariarlugit illuatungaanut misilinniarpaat. Tassa illuatungaanut qanormigooq. Aap, tamatumuunakkut Mikaelip iluatsikkaa, illuatungaani Iliasip iluatsinngitsoorpaa. Sileqqissanerata aperineqarput. Tassa iluatsissinnaagunikku aappassaaneerlugu pointimik mikinermik pissarsitigisinnaagamikku misileqqissagaat ilimanarpoq. Tassa tamatigorluinnaq illu kisaarlugu misilinniartarpaat malunnartaramik taamatut kinngusaqattaarnerni qajartortut ilaasa illuatungaanut eqaarnerullugu illuatungaanut sapinnginnerusaraat. Tassa Iliasip aamma makingajalluinnaraluarlugu utersaaqqippoq. Illuatungaanut makeriarnermi Iliasip ajornartorsiutiginngivillugu makittarni illuanut manngernerugamiuk tassa oqaatigeriikkattut ilaasa illuanut makeriarneq ajornartorsiutiginagu illuatungaanut makeriarneq ajornartorsiutigilaartaramikku. Avataq peeriarlugu ingerlaqqittussaassapput. Norsamik periaatsit assigiinngitsut tikittussaassavaat, tassa siulliullugu Norsaq Masikkut makeriartussaassallugu erniinnannguaq. Norsamik Masikkut. Tassa avattat pingajuat nilittarnera malunnarpoq nileriallaqqissoq kisianni tassa ullumikkut tamakkua pissarsiariniarnerit avattat aammalu tuillit akuilisallu aaqqatillu aarat pissarsiariniarnerit ajornarsigaluttuinnarput tamakkilerisinnaasoq ikiligaluttuinnaramik aammalu ilinniartitsinerit ingerlagaluartut tamakkilerisinnaasoq pikkorissut amigaatigineqarnerit ullut ukiuni makkunani malunnarput. Neriuppunga kattuffiup suliniuteqarneratut siunissami ajornannginnerusumik ilinniartitsinerit ingerlanneqarsinnaassapput tassa pisinnaasoqarallartillugu angumereerusunnartorujussuugaluaramik. Norsamik periaatsit massakkut tulliuppaat tassalu Norsamik Masikkut. Aap, piffissaq ingerlavoq. Taamaattumik sukkanerulaarniartariaqassagaluaqinersut tamakku ikannissagunikkit misilerakkatik. Norsamik Masikkut makissinnaassanngikkuni. Aap, nerfallaallugu misilinniarpaat tassa Norsamik Masikkut makiguminaatsikkaangamik tilaartaramikku kisianni nerfallaallugu makeriarneq taanna ajornannginnerutittarlugu Norsamik Masikkut massakkut misilinniarpaat. Qanormigooq iluatsissanerlugu takanna piareerput. Aap, Iliasip iluatsikkaluaraa Jaakup Piitap Mikaelillu iluatsinngitsoorpaat kisianni misileqqissinnaavaat. Misileqqinniarsimagamikku paatitik iluarseqqippaat. Tassa talerpimminnik massakkut misilikkunikku iluatsikkunikku saamimmik aamma makeriassallugu misilissinnaavaat, aat tulliuttussaassavaat. Norsamik nerfallaallugu iluatsittariaqassavaat massakkut pointeqaatigissagunikku. Aap, Jakob Peter pakikkaluarpaa kisianni tassa illuatungaaniittup Mikaelip iluatsinngitsoorpaa periarfissaqarput. Massakkut illuatungaani misigilerpaat. Norsaq atorunnaarlugu massakkut assammik misilinnialerpaat, assammik nerfallaallugu. Aap, Iliarsip ilaanni oqaluukkaluarpai misileqqullugu qanoruna piniarnerput. Soorlumi una misilinniaraat. Iliarsip makippaa, tassa takutinniaannarsimagunaramiuk soorlu una uneqqajaalersut aat. Aap, pusillutinngooq paassapput. Tassa ataasiakkaartik pusillutik paartussaassapput kanani piareeriarpata ataatungitsinni. Tassa taakku naammasseriarpata Nuummiut hold 3, tassalu Pavia Tobiassen, Christian David Josefsen aamma Erik Amundsen taakkua tulliullutik avalittussaassapput, tassalu taakkua oqaatigeriikkattut qanga inuusukkallutik inuusumaartunnguullutik unammersuarnermi peqataasarallaramik Nuummiut pillaqqinnerpaat ilagisimasaat ukiuni arlalinni uninngaarnikuugaluarlutik aallarteqqittut pissanganarpoq massakkumut qanoq piginnaaneqartiginersut. Tassa massakkut avannaatungitsinni saaqqusersornerit ingerlanneqaramik qanoruna ingerlanerput, tassa naakkiarneqqortuneqqusaannerit, tooraajuneqqusaannerit aammalu naakkiarneqqortuneqqusaannerit, tooraajuneqqusaannerit taakani ingerlanneqartussaassagamik, taakani ingerlasut maanga kinngusaqattaarneq toqqaannartumik aallakaatikkiartuaartigu massakkut tassa pusilluni paartoq Mikael Johansen pusilluni paarluni ingerlavoq anersaannguami tissukaasartut pigaluarluni aatsaat taama ullumikkut immaqa pusilluni paartoqartigaaq soorlu una 6 meter missaaniussasoq. 7,5 taamaakkunarpoq. 7,5 meter pusilluni paarsimavaa, tassa ullumikkut pusilluni paartuni takinerpaagallarpoq. Tissukaasalaartunnguamut tut ililluni kujammukanneq saalaarnera tassani immaqa akornutaalaarsimagunarami, kisianni meterit arfineq-marluk affarlu pusilluni paarluni ingerlavai. Massakkut tulliuppoq Jakob Peter Enoksenip kattuffimmi siulittaasorput. Taanna pusilluni paartussaassaaq Mikael piareeriarpat. Tulliuttut piareersarnerini maani takusinnaanngilakka avani avannaatungitsinni immaqa tuililersortillu pigamik massakkut imatut aalassaasajaraluarami soorlu una manerikkiartoqqilersoq suialaannguarnera annikinnerulerami, kisianni tassa sila nillerpoq, nillaarinnera malunnarpoq. Ullaarli qulisimaannavikkatta, nuissanik qulisimaannavikkatta. Jakob Peter Enoksen piareeriaruni takanna piareerluinnalerami pusilluni paartussaassaaq. Mikael 7,5 meter pusilluni paarami ingerlasimavaa. Tassa taakkua piginnaaneqavinneri inuttut ataasiakkaarlutik kinngusaqattaalerput takujumaarpagut. Jakob Peter pusilluni paarluni massakkut avalakkiartorpoq. Ingerlalluataavissorsuuvoq tassa Mikaelimik soorluuna ingerlanerulaartoq. 10 meter soorlu immaqa palliivillugu ingerlasimassuk Akakkaak. Aakannangaatsiarujorujussuaq tusilluni paarlortilammat aakan tassa takussavarput 10 meter paarsimassanersoq. En, to, tre, fire, fem, seks. 11,5 meter, tassa 10 meter sinnerunaramiuk takanungangaatsiaq avalakkami 11,5 meter pusilluni paarsimavoq Alla. Iliarsip kiserngoruppoq. Pusilluni paarnermini Jakob Peter Enoksenip 11 meter sinnilaannguarlugu pusilluni paarpoq. Tassalu Nannguaq Elias inuusuttoq. Taanna tulliuttussaassaaq pusilluni paarnermi. Taakku naammasseriarpata tulliuttut Nuummiut immaqa pikkorinnersaat avalittussaassapput. Pavia Tobiassen, Christian David Josefsen aamma Erik Amundsen. Nuummiut kingusaqattaartut immaqa pitsaanersaannik taasinnaasavut ullumikkut ajugaasussatut ilimanaateqarsinnaasut. Taakku immaqa avannaatungitsinni piareersarsimanermata maanngaanniit takusinnaanngilagut. Tassa ilimanarsilluinnarpoq erniinnannguaq ukua unammeqataat naammasseriarunikku taamaattussatut ilimanarpoq tassa, ilai oqimaannerit kiserngoruttussaassagami. Silap nillertilaarnera aamma arlaatigut immaqa tulliuttut aallartinnissaanut kissassilaallaraanni qanoq iluaqutaatigissagaluarnerpoq. Kaffi naggataagullu quersukutsoorluni taanna ajornaatitaqanngitsutuaq. Aap, massakkut Elias inuusuttoq takanna piareerpoq, pusippoq. 11 meter angusinnaassanerlugu. Aallariarnera sukkaq. Aap, tassa avammut. Tassa Jakob Peter unammiuaarunaramiuk. Naamik. Makingajalluinnarluni paatini iluarseriarlugit makippoq. Kisianni Jakob Peterimik naannerusumik paartutut uanga nalilerpara takussavarput. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, 8 meter. 8 meter inuulaannguarlugu massakkut pusillugu paarpoq. Jakob Peter 11 meter missaani paartoq. Aap, taannaqa piareersartut takunngilanga tuillit ukua massakkut kinngusaqattaarnermi atorneqartut ateqqaalaariarlugit avalittussaassapput, taamaattumik taakku tungaanut unikkallalaassaagut. Aamma uagut kissassilaarnissumik periarfissaqartariaqassagatta, tulliisa piareernissaata tungaanut maani nipitalersuinerput unitsikkallalaassavavut. Tassa tulliuttut tassaapput oqareernittut Nuummiut taartartut pitsaanersaat takorluukkakka Pavia Tobiassen, Christian David Josefsen aamma Erik Amundsen. Taakku piareernissaannut nipitalersuinerput tamaat killikkallarput. Piareeriarpata aallakaatitsinerput imaluunniit nipitalersuinerput ingerlateqqissavarput. I have traveled to the future, and I like what I saw. I saw the mountains and the rivers and the beauty of us all. 'Cause if we want to break free, and if we want to break free, and if we want to play music too, we praise the mountains and the sun, and praise the mountains and the sun. I have traveled to the future, 'cause I built a time machine. 1,000 buttons in just one scene, but I'll take you if you want. 'Cause if you want to break free, you can. And if you want to be free, you can. And if you want to play music too, and praise the mountains and the sun, and praise the mountains and the sun. I've been in my backyard, a shed full of love, and I go there when I need to remember where I went. 'Cause if I want to break free, I can. And if I need to make a change, I can. And if I In the morning, I go down, I go eat a breakfast. I tell the waitress I want two pieces of toast. She brings me only one piece. I tell her I want two pieces. She say, "Go to the toilet." I say, "You no understand, I want to piss on my plate." She say, "You better no piss on the plate, you son of a bitch." I don't even know the lady, and she calling me a son of a bitch. I don't need this shit. So I go back to my room in a hotel, and there is no sheets on the bed. Call the manager, I'm telling him I want a sheet. He telling me to go to the toilet. I say, "You don't understand, I want a sheet on my bed." He say, "You better not shit on my bed, you son of a bitch." I go to the checkout and the man at the desk said, "Peace on you." I said, "Peace on you too, you son of a bitch. I'm going back to Italy. Arrivederci. Arrivederci." Aap, tassa massakkut aallartipput Nuummiut unammersuarnermi tuukkannanniunnermi timersoqatigiiffiit kattuffiat ataani ingerlanneqartumi Nuummiut pitsaanersaatut oqaatigineq immaqa naatsorsuutigisinnaasagut. Tassa massakkut aallartipput tassaasut. Tassaapput Pavia Tobiassen, Christian David Josefsen aamma Erik Amundsen. Ukua naatsorsuutigilluinnarpara Nuummiut unammersuarnermi tuukkannanniunnermi iligiaarluni ajugaateriavik tassaattut naatsorsuutigilluinnarpakka, inuusuttuaraagallarami qanga piginnaaneqarluartut kinngusaqattaarnerup tungaatigut uninngareernikuullutik massakkut qanoruna ikkumaarnerput. Aap, kinnguffiup paarlallugu takusinnaasakka malillugit Pavia qiterliuvoq, tassalu qiterliup ilani amerlanertigut aquttarpai. Kusanarluinnartumik makippaat, illuatungaanut massakkut misileqqittussanngorpaat. Inissisimaffiga innarlulaalaarami arlaannik kiallalaariarlunga. Aap, illuanut kinnguffiup paarlallugu. Tassa oqariartut periarnerit tamaasa oqimaalliartortarput qasiortorneq ilutigalugu. Ja, makeqattaarnerit periarnerit tamaasa oqimaalliallattarput, pointillu alliallattartut. Pakassummillugu massakkut misilerpat talerpimmik pakassummillugu. Kusanarluinnartumik tamarmik naammassivaat, iluatsippaat illuanummi. Tassa oqariartut tuukkannanniunnermi Nuummiut ajugaateriavitaatut oqaatigisinnaavagut tassalu. Minermi uani ajugaassagunik Nuummiut kuultinik pingasunik Nuummut naleqarpoq, pokaalersuit ingerlaartigit tigunniarneranni pingaaruteqarluinnartussaassagutsigit. Pakassummillugu illuanut iluatsippaat, tassa Ari taamerliulluni avalliuvoq, Pavia qiterliulluni taavalu Erik talerpilliulluni avalliulluni. Tassa Pavia qiterliuvoq tamatigullu sungiusimavarput qiterliup ilani aquttarlugit, qanga Paviakkut pileruttoramik Arikkut imaannaanngitsorsuusut uninnganikuullutik massakkut aallarteqqittut. Aap, kusanarluinnartumik makippaat. Illu kusanarluinnaqqissaartumik makippaat, illuanut misilittussanngorpaat. Tassa tamarmik uku avannarliit Arikkut Paavialu Amernik aaqqateqarput. Tassa piumasaqaatit malillugit tamarmik Amernik tuileqartussaapput, aaqqateqassagunik Amernik aaqqateqassallutik. Tassa qajaallu kalaallit piniartut qajaat, qajaassap sannaanik sanneqaateqassallutik. Kusanarluinnartumik periaaseqartik massakkut makeqattaarpaat, kingumut naatillugu iluatsippaat, sukkasoorujussuarmik makeriartaramik. Tassa taamatut ingerlaannassagunik takutitsilluangaatsiartussaassapput. Kisianni tassa pissanganarpoq ataasiakkaat nikinngusaqattaarnermi qanoq arumaarneq, ataasiakkaat inuup nammineq piginnaaneqavinnera tassani aatsaat takuneqarsinnaavoq, iligiiaarnermi arlaata pikkorliulaarneri makinngitsuulaarneri apeqqutaasorujussuusarami. Kingumut apuummaatigut massakkut. Kingumut naatillugu iluatsikkamikku massakkut aariammillugu maluginiarpara ilai qaangiinnartaraat illuatungaanut pinissaraluatik, tassa taakku kinguarsaatigalugillu qasusaatigiumanagit pisinnaasatik, taakku qularnaatsumik pisinnaasatik misilittagaq malunnarami. Kusanarluinnartumik makippaat, tassa piumasaqaatit malillugit makinnermi paatit kinngunertut inissisimatussaassagamik. Illuatungaanut makeriassanerlugu tassa talerpiup timertik massakkut pisilittussaassavaat. Tassa makeriaatsit 35-upput, illut kisaarlugit tamaasa makissagaanni makeriaatsit 70-it missaanni makeriarneqartussaassallutik. Tassa pusilluni paarneq nusutsinnera tamakku illuatungilersinnaannginnamik, kisianni makeriarnerit nalinginnaat illut kisaarlugit pineqartarmata makeriaatsit tassa 70-it missaanni makeqattaarneqartarput pikkorissuni. Aap, iluatsinngitsoorpaat Paaviap aammalu Eriup iluatsinngitsoorpaat, kisianni periarfissaqarpoq misileqqissallugu. Aap, kingumut apuummaatigut tassa artaarnertut mulinngisiullugit. Kinguminnut paatinik mulinngitutsillugit. Naamigooq. Kingukkut tunisummillugu paatit mulinngit tunisuminnut inissillugit. Paatit mulinngisa aap, isuisa aappai qaannap apummaanut kinguminnut tutsillugit pusittussaassapput, tassalu timiminnik paatit timiminnik siumut ingerlatillugit makeriutigiussaallugit, kingumut ingerlatillugit makeriutigiussaallugit. Ajunngitsumik makippaat. Unngitsoorakku kisianni iluatsissimammagu illuanut misilissanerat aperineqarput. Kingukkut tunisummillugu tassa. Taakku qaangiinnarpaat. Tassa aatsaannguaq periaasiat siukkut tunisummillugu paarlattua kingukkut tunisummillugu soorlu pinialeraat. Aap, aap, kingukkut tunisummillugu. Aap, tassa Eeriup aamma Arip makinngitsoorpaa, takusinnaasakka malillugit Ari kinngoriarnermini paatinik inissinnerlioramigit taanna makinngitsoornermini pissutigigunarpaa. Paaviap kusanarluinnartumik makikkaluarpaa. Paavia inuusuttuaraanermini tassa kinngusaqattaartut nalimini pitsaanerpaat ilaginnikuugamigit suli eqqaamasup alaarsuusimavai. Aap, qanormigooq. Paaviap Ari ornillugu oqaluutilaaqqaarpaa immaqa arlaannik ippigisaqalaarsimammat. Talliminik akornuteqalaarsimagami Ari. Taanna malugeqqasimagaa paasivarput talliminik naggussamiut immaqa pillukalaartarsimagunaramik kisianni tassa paatikkalluartuarmillu kusanarluinnartumik makippaat tassa qaqaatimal atsimal tikalluaq makeriarnermi makinnarmi tuimut kasussaassaaq tassalu qaannap siuaninngaanniit kingumut qiveriaatigaatit makeriutigisarpaat massakkut illuatungaani misigilerpaat qanormi taavami. Tassa oqaatigereerikkatsigu sinnerusukkut periarnerit tamaasa makeriaatsit oqimaalliartortarput aammalu pointit alliartortartut takusinnaasakkalu malillugit ukua massakkut kinngusaqattaartut siuliminnut naleqqiullugu assorujussuaq kusanartumik qularnanngitsuinnartumik pitsaanersarivaat massakkut. Taama soorlu tuaarsuallaamik Arikkut aammalu Paaviakkut nunatsinni qajartornerup tungaatigut piginnaaneqarneq ilaat. Ari. Tassa tallimini naggussaminik pillukartoortarnini imaluunniit taanna ajornartorsiutigaa paasivarput, ilungersukkunnaqaaq qanga imaakasinngikkallarama taamatut oqartassaaq tassa utoqqasaannguanngulersimagamik. Malugisartallarput. Asimassaqaanga inuusuttuaramineerannguusulli ilagisalerakkit qajartortaleqqaarmata kiisa utoqqasaanngortut. Tarpoq. Tassami ukiut 30 sinnerlugit. Immisaasarlugit peqataaffigillattaarput. Isuumik ilisarisimasut puigoruminaattarput aamma ilagilartartut. Masikkut aalatsineq imaannaanngilaartorsuuvoq. Tassalu Arip iluatsinngitsoorpaa. Masikkut aalatsineq misilikkaluarpaat Arip makinngitsooramiuk. Misileqqinnissaanut periarfissaqarput qanoruna maarnerpoq. Tassa iluatsinngikkunikku. Taanna pereerunikku isserfikkut aalatsineq tassa. Oq. Tallipaarlatsillugit taanna. Tassa Arip pinniuteqarnera malunnarluinnarpoq. Pisinnaanasuisani, makissinnaalasuisani taakkua misileqattaarai malunnarami tassa tuiminik akornuteqarnini taanna malunnartumik akornuteqarnera periaatsit ilaat tassa aalatsiinnavilluni makeriutiginiartussaassavaat. Pissanganarpoq iluatsikkumaarnera tassalu piumaqutigivaa taamatut makikkiartornermi qajarsanimut aallaraangat makinniarneq ajornakusoortorujussuanngortarami Arip iluatsilluinnaraluarlugu qajaasanimut aallarpoq. Aap kisianni makippaa Eerikkut Paaviallu iluatsikkunanngilaat. Arip iluatsikkaluarpaa tassa ilimagivallaarunnaaraluarakku qajaasanimut aallariarmat taamaaligaangami makinniarneq ajornartorujussuanngortarami kisianni tassa qanoq piallariarami iluatsikkaluarpaa misileqqinniarnerlugu. Takusinnaasakka ingerlalluartorujussuupput kisianni tassa. Anganarpoq. Tassa. Luarasuisut ilaatigut pikkorliuallattarnerit dommerininngaanniit tamarmik nalilersoqqissaarneqartaramik pointit angusaat apeqqutaalluinnartaramik. Aap, tallimaat aallakaatitsinerput teqqutereerpoq aallakaatitsinermut periarfissaqarput taakkua angumerisinnaassanngilagut periarfissaq killaqarmat. Pallortillugu arsakaaneq. Qanga sukkasoorujussuarmik assakaasarpoq massakkut soorluuna mik assakaallutik. Savat. Sikkut assakaaneq. Taamikku nerpallaallugu sukkanerusumik inniartussaassapput sekundillu qassit makkaanersut taanna apeqqutaasarpoq. Qanormigooq Fire. Aap, tallimat ammiarmata Paaviap arfiniliaannaqai. Tassa iluatsippaat. Taanna qanoq nalilerumaarnerpaat. Illuanut misilinniarnerlugu. Tassa ataasiakkaartik. Una seqqagami antenni. Aap, tassa aallakaatitsimmi ikani tigoqqaaffiat tarrilaarsimagakku massakkut nuisilaariarlugu illuatungaanut nerpallaallugu assakaaneq massakkut ingerlappaat. Aap, sisamariarpaat. Tassalu ajunngitsumik makikkaat takusinnaavarput. Avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu tassa taqqat kingullersaanut qasungasuanut taaneqartartumut illuatungaa aalajangerlugu makeriutigineqartussaassaaq tassalu taamatut makeriarneq nalinginnaasumik tassa kinguppaarlallugu makeriarnerup assigivaa allaassutigalugu Avataq silaannarmik imaqarami, makeriarnermut taanna kinersaataasarpoq. Taannalu tassa talerpimmut saamimmullu makeriartussaassavaat. Oqarnittut tallimanut aallakaatitsineq unittuussaammat Qaqortormiut unamminerat takusinnaassanngilarput KNR TV-kkut uggornaraluartumik, kisianni tassa uku massakkut kinngusaqattaartut Nuummiut holdi Pavia Tobiassen, Ari taavalu Erik Amundsen, tassa taakkua inuusuttuaraanerminninngaanniit qaannamik ingerlassaqarsimasut pileruttuarmik imaannaanngitsorsuit parrukkaangamik pingaartumik imminnut unammerulaartuartarsimasut massakkut alianaartik. Oqartarnerattut alianaakasagunavipput imminnut unammerulaartut, tassalu ataasiakkaarluni kinngusaqattaarunik pissanganassaaq qanoq inissikkumaarnersut. Nuiavugut, qulisimavagut ullaaq unnuaq pujoratta, ullaaq pujoq qangattaannavikkami avannaq imaluunniit tunisialaannguartumik avannasimmik anorsaanngualaaratta nillaarinnera malunnarpoq. Kisianni tassa sila nillasulaaraluartoq isiginnaartoqaaluttorsuuvoq. Maluginiarpara siornatigornik isiginnaartut ikinneq Inatsisartut unammersuarnerit nalaanni maani isiginnaartorpassuaqartaraluarami immaqa aamma toqqaannartumik fjernsynikkut aallakaatinneqartariaqarmat ilaatigut pissutaaqataasinnaassaaq. Aqagu quleqeqqaninngaanniit ullaap tungaani maqittarlugu parrunneq ingerlanneqassaaq, tassa naatsumik parrunneq ingerlaarfigineqassaaq, naatsumillu parruttut maqissapput. Noorliit nuunnguata iluatungaatigut nioriartik ilummut, qavaat nuata tungaanut, qavaat nuata kitaatungaatigut ikeqqillutik, qavaat nuat saneqqutsiariarlugu naatsumik parruffik atuataarlugu utertussaassallutik. Aap, Avataq isserfimmut, isserfiup taqqaanut qilerullugu iluatsippaat. Taava illuatungaanut Avataq sisukkartilaariarlugu illuatungaanut misilissavaat. Tassa kinguffik paarlallugu makeriartarnerup assigiinnarpaa kisianni Avattamik silaannarmik, Avataq silaannarmik pullalluarsimatilluni, silaannarmik pullalluarsimatilluni makeriarnermut pingaartumik inissinnerliulaarlugu pineqarsimagaangami assorsuaq kinersaatigineqartarpoq, tassalu taanna Avattap silaannaqarnera assorlugu makeriutigineqartarpoq, sakkortulaartumik makerianngikkaanni imaaliinnarlugu makiuminaatsorujussuussalluni. Tassa uku naammasseriarpata unnummut saaqqusersornerit ingerlanneqartussaassapput, aajunalu timmisartuaraasannguaq assiliissut qulaatsiannguarni qajartortut kinngusaqattaartut qulaatsiannguarlugit massakkut assilerujoortoq qularnaatitaqanngilaq isiginnaartut tungaanut saallattaarluni. Takanna piareersarput Avattatik illuatungaannuullugit. Avataq isserfiup taqqaanut aalajangerlugu periarlugu taanna iluatsikkunikku naammassigunikku Norsami periaatsinnuussapput, tassalu naatsorsuutigilluinnarpara Norsami masikkutta piinnarnagu Norsamik nerfallaallugu taanna iluatsikkumaaraat aammalu assammik nerfallaallugu misiliinissaat naatsorsuutigilluinnarpara. Kisianni tassa maluginiarpara Ari talliminik tuiminik saamerlermik ippinniuteqartoq. Taanna qanga inuusukkallarami pillaqqissut ilaat massakkut utoqqasaannguanngulersimanerpoq. Tassami allamut ingerlanngilagut taamatut oqarluaannarniarta. Qanga qajartortartorpassuit pikkorissorsuit pileruttormata aamma najorlugit nuannertaqisoq nipisiassaq ajornarneq ajortoq ilaatigut tupigusuutiginngitsoorneq ajornartaramik ilaasa sukkasoorujussuarmik qaannamut tunngasumik ilikkariartortarneri pingaartumik kinngusaqattaariaatsit assigiinngitsut tamaasa takuteqattaaleraangamikkit nuusitsinnerit alutornarluinnartumik ingerlattaleraangamikkit, isikkuminartartut massakkut taamatut pisinnaasut akuttoraluttuinnarput, kisianni tassa isumalluartorujussuuvunga massakkut inuusuttuaqqat pikkorilluinnartut siumullu ingerlasut pigilereernikuugatsigit peqatigiiffinni assigiinngitsuni ilaasortaasut taakku pisinnaaneri ineriartortinneqaannarpata siusinnerusukkut takusarsimasagut takusaleqqittussaagatsigit qularnaatitaqanngilluinnarpoq. Tassa massakkut soorlu oqareersunga inuusuttuaqqat pingaartumik Sisimiuninngaanneersut taakku ilisarisimagakkit pikkorilluinnaqqissaartunik ilaqarmata. Tassami qularnanngitsumik tusallattaartuartagassatsinnik. Avataq isserfiup taqqaanut aalajangerlugu illuatungaanut massakkut misigilerpaat. Aap, iluatsippaat tassalu piilaariarlugu Norsamut nuuttussaassapput. Assoruataarnarunarpoq taamatut makeriarluni isserfiup taqqaanut aalajangerlugu silaannaqarluarluni Avataq. Assoruataarnarunarami. avaleqqakkut tunngasut aamma siunik norsatik iluarseriarlugit assammik. Pianeraninngaanniit. Tassa amerlanertortaleqqaarnerininngaanniit ilisarisimasimavakka pisoqaalaartut. Tassa ukiut 30 sinnerlugit qaannamut tunngasunik malinnaasarninni amerlanerpaat ilisarisimagakkit. Siornatigut ilisarisimalluakkat akunnitsinnikuunnaartut ilaatigut eqqaaqqajaannartarput. Taanna tupigusuttarallaaratta ilaatigut 60 sinnerlugit ukiullit inuusuttut sukaruttortut unammilleraangamikkit. Ila pikkoriginertaqaat iluatsippaat. Illuatungaanimmigooq nersamik nerpallaallugu kusanarluinnartumik makippaat. Misilinnialerpaat qanormitaavami. Aamma iluatsippaat nersamik nerpallaallugu. Aap, assammik aamma nerpallaallugu tassa masikkut periaatsit taakku pinnagit. Qaqortormiut uku tassa uku piareeriarput Qaqortormiut. Aap, tassa uku naammasseriarpata aallakaatitsinerput naammassissavarput, Qaqortormiut takorusunnaraluaqaat kisianni tassa piffissaq aalajangersimasoq aallakaatitsiviussaagatsigu assammik nerpallaallugu tassa ilaasa iluatsikkaluaraat Eeriup iluatsinngitsoolaarpaa misileqqissanerlugu aperineqarput. Pointeqaatigissagunikku massakkut makittariaqassavaat tamarmik. Tassalu makikkunikku ajunngitsumik tamarmik makissinnaagunikku pointimik affarmik tunineqartussaassapput. Qanormigooq. Aap, iluatsippaat. Eeriup sakkortunerusumik periarami iluatsippaa illuatungaanummi. Tassa. Tassa una inuit immaqa assersuileriarmata ikunga tigooraasutsinnut nipaaruttarnera malunnarpaluppoq, inunnik imaattoornerami. Aap, massakkut Eeriup aamma iluatsinngitsoolaarpaa kisianni periarfissaqarput aappassaani misileqqissallugu. Angoq. Ikani. Assak peqillugu qanoruna piniarnerpat. Aajukua massakkut bordtennisip arsaaraanni piareersisimapput, tassalu bordtennisip arsaaraanni tigummisserlutik makeriartussaassapput. Uani avannaatunginni inualoqaleriarmat immaqa aallakaatitsissummut tigooqqaassua akornuteqalaalertarsimagunarami nipaasoqutillattaartoq oqarfigineqarpunga inunnik immaqa akornuteqalaalersimanerami. Bordtennisip arsaara tigullugu makeriutigiussaassavaat tassa assak siaarlugu iluaqutigisinnaajunnaarlugu pisussaassagamik. Tassalu piumasaqaatit malittarisassat malillugit makikkunik bordtennisip arsaaraa taanna tigummiarnerlugu dommerinut takutittussaassavaat uppernarsiniarlugu immap iluani makeriarnerminni assatik peqeqatigiinnarsimanerlugu. Tassa assak siaarlugu makeriutiginissaa iluaqutiginiarsinnaajunnaarlugu tallimik makeriutissaa annerpaamik makeriartussaassavat. Ilimagaara nerfallaallugu taanna makeriutigissagaat masikkut taanna piuminaatinneqartarmat. Minutsit 20 taarput, minutsit quliinnanngorput naammassinissaanut nalunaaqutarpullu. Tassa tallimanut qulingiluanngormat tanneq qulit. Tanniaqqaneq taamaatittussaassapput. Aamma aallakaatitsinermi tallimanut unittussaagatta iluatsiinnarnialerunarparput. Aap, Aarip iluatsikkaluaraa, ilaasa iluatsinngitsoorpaat kisianni soorluuna aappassaaneerniassagaat, misileqqinniassagaat, Paaviap Eeriullu iluatsinngitsoolaaramikku. Qanormi piniarnerput. Tassa kinngusaqattaartut kujavaallalaariarmata sammerusutara Inga nassitsiviusannguaq tunoqqajaalersorakku kujammut anorsaannguamik tissukalaartariarmata aamma tinimukarunarami silammut sarparnerani pigunarami. Tassa Eerikkut aammalu Paaviap iluatsinngitsooqqippaat, Aarip iluatsittaraluaraa. Iluatsinngitsooramikku illuanut qanormigooq naamiusimagunarpoq. Ujaqqamik tigumissarluni. Aap, ujaqqamik tigumissarluni taanna misiliinianngilaa, taava bordtennisip arsaaraanik makinngitsooreeramik ujaqqamik tigumissarluni makinnissaq soorlu ilimagivallaarsimanngikkaat, kisianni tassa pusillutik paartussaassapput, pissanganarpoq ullumikkut. Pissanganarpoq tulliuttut. Aap, Qaqortormiut piareeqquneqarput kisianni paasinngilara qanoq piniarnersut, aallakaatitsinerput naammassereersoq taakku pisussaassammata, taakku piareersimapput, imaappoq, imaakkunarpoq tuilinnik atiseqqaarlutik aatsaat imaluunniit uku kinngusaqattaartut immaqa tuilii atorniaraat, tassa piumasaqaatit malillugit dragtit imaluunniit allat kumminik suliat avataaninngaanneersut atoqqusaanngillat, unammersuarnermi peqataasut akuerineqassagaanni amermik puisit amianik sanaamik tuileqartariaqarpoq. Pavia pusilluni paaraluttuarpoq ullumikkullu takinerpaamut ingerlavigineqartoq 11 meteri pusilluni paarnermi angusinnaassannera pissanganarpoq. Qanormigooq takanna piareerluinnalerpoq. Aap, pusippoq. Qajaata qaavani allagartarsuaq kisimik takoqquuvoq. Aap, ingerlalluartorujussuuvoq. Kakkaak. Tumikkut soorluuna aatsaat taama takitigisumik pusilluni paartoqartoq 15 meter assa. Aap, takussavarput. Naatsorsugaluariartigu. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 meter. Tassa pusilluni paarsimavaa 16 meter, assaa ullumikkut Siusinnerusukkut 11 meteri anguneqaraluartoq massakkut 16 meteri Pavia pusilluni paarfigivaa anguneqaqqissanerluni. Massakkut tulliuppoq Ari. Ariinnarmik taagoornermik ativia puigortarakku. Massakkut pusilluni paarnissamut piareersalerpoq. Tassalu taamaatinnissamut minutsit tallimaannanngorput. Christian David Josefsen. Christian David Josefsen, Ariinnarmik taagoorpoq atia puigortarakku. Taamaatinnissamut minutsit tallimaannanngorput. Tassa halv time iluani kinguneqattaarnerat ingerlanneqartussaagamik. Aap. Takanna piareerpoq. Ai. Piareeruit. Takanna. Aap, pusinnissaa utaqqiinnarparput. Pusippoq. 16 meteri anguniagassarivaa tassa ullumikkut pusilluni paarnermi takinerpaamut ingerlavigineqartoq 16 meteriugami. Massakkut, aap, tassa massakkut makippoq. Siuliminik naannerungaatsiarpoq soorlu immaqa 6 meter missaaniissasoq. Tre, fire, fem. 5 meter sinneqalaalaannguarunarpoq. Tassalu kingulleq Erik Amundsen massakkut piareerpoq, tassalu taanna naammasseriarlugu paarni ilimanarpoq. Uninnissaat halv time iluani taama sinnaagamikku aatsaannguaq ungasinngitsukkut minutsit 20 qaangiummata oqaatigaat massakkut minutsit tallimaajunnaarpulluunniit minutsit pingasut sisamat kisiisa periarfissaqalerpaat. Kisianni tassa Erik piareersuinnarpoq. Piareeriaruni aallartittussaassaaq tassa qularnanngitsumik unamminermi kinngusaqattaarnermi misilittassaasoq kingullersarissavaat. Aap. Taamaatinnissatsinnut Eeriup naammassinissaa utaqqiinnarparput. Angutaata mikrofonikkut oqalunniarnini ajornartorsiutigilaarpaa siggartooqattaarami. Erniinnaq pilersorlu oqarusukkunaraluarpoq. Aap. 16 meteri angusinnaasanerlugu. Aap, Erik massakkut pusilluni paarluni aallarpoq. Avammut tinuaalaarninngua malunnartumik paariartarnermini malugisimaaramiuk kisianni tassa ingerlallu suli ingerlavoq massi makeriarnissamut soorluuna suli piareersimalluni Paaviap angusaa missiliortorujunngorpaa immaqaluunniit. Aap, tassalu makippoq. Takoriartigu. Paaviap 16 meter angugamiuk. En. Aap, taamaattoq Nuummiut holdi naammassipput akunnerup affaa unammiffissartik tamakkeramikku. Tassalu taakkunani unammeqataapput Christian Josefsen Ari, taavalu Pavia Tobiassen kiisalu Erik Amundsen. Ullumikkut aallakaatitsinerput tamaat killittariaqassavarput, aqagu ullaap tungaani quleqeqqanut aallakaatitsineq toqqaannartumik KNR TV-kkut ingerlateqqissavarput, aqagu unammissutigineqassaaq maqittarlugu parrunneq, taannalu neriuppunga isiginnaartartuni qatsussinngitsuni isiginnaarluarneqarumaartoq. Ullumikkut qujanaq, aqagu tusaqqissaagut.